Es-tu prêt, es-tu prêt pour l'arrivée de Jésus? Es-tu prêt, mon frère, es-tu prêt pour le retour de Jésus? Es-tu prêt, ma soeur, es-tu prêt pour l'arrivée de Jésus, mon frère? Es-tu prêt pour le retour de Jésus? Es-tu prêt pour l'arrivée de Jésus? Ma soeur, Es-tu prêt pour le retour de Jésus? Es-tu prêt pour l'arrivée de Jésus? Prions pour écouter la parole. Míedo gbe ɖa be míase enya la. Seigneur, nous voulons te dire merci ce matin. Aƒetɔ, míedzi be míada akpe na Merci ŋdi pour ya. la grâce que tu nous accordes de Ah. parler au corps de Christ. Akpe ɖe amenuveve yi ke le na mí be mía agblɔ enya na Kristo ƒe ŋutilã Nous ta. prions et nous demandons que tu viennes siéger au milieu de ta parole. Míedo gbe ɖa be wò ŋutɔ nava nɔ anyi ɖe wò nya la ƒe titina. Et que ta parole soit esprit et vie. Eye wò nya la nenye agbe kple gbɔgbɔ. Seigneur, Nɔ nous Aƒetɔ, prions que ton esprit nous possède míedo gbe ɖa be wò gbɔgbɔ nelé mí. afin que chaque phrase, chaque mot qui sortira de notre bouche vienne de toi. Bena enya ɖe sia ɖe, nyafɔkpe ɖe sia ɖe yi ke ado go tso míaƒe nume netso gbɔwò. Merci parce que nous croyons que tu nous as compris. Akpe elabe míexɔe se be le se mía gɔme. Merci parce que l'ennemi est sous nos pieds. Akpe elabena futɔ le míaƒe afɔwo te. Au nom de Jésus, nous avons prié. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa le. Ce matin, nous parlons d'un thème intitulé Dieu cherche un homme. Ke ŋdi ke nye míaƒe tanya nye Mawu le ame aɖe dzi. Dieu cherche un homme. Mawu le ame aɖe C'est dzi. étonnant qu'on dise Dieu cherche un homme. Ewɔ mo ya be woagblɔ be Mawu le ame aɖe dzi. Dieu a créé des millions d'hommes sur la terre, cependant il cherche un homme. Mawu ewɔ agbetɔ gbogbo aɖewo le anyigba dzi vɔ egale ame aɖe dzi. Il y a plusieurs nations dans le monde et ces nations sont habitées par des hommes. Cependant, Dieu cherche un homme. Dukɔ geɖewo le anyigba sia dzi eye dukɔ mawo amewo le dukɔ mawo me vɔa Mawu gale ame aɖe dzi. Il y a plusieurs églises, il y a plusieurs dénominations, il y a plusieurs pasteurs. Cependant, Dieu cherche un homme. Tsɔtsi vovovowo li, ƒuƒoƒe vovovowo li, pastor vovovowo li vɔa Mawu gale ame aɖe dzi. Ézéchiel chapitre 22, le verset 30. Ezekiel ƒe agbalẽ ta 22 kpukpui Ézéchiel 30. chapitre 22, le verset 30. Ezekiel ƒe agbalẽ ta 22 kpukpui Je cherche 30. parmi eux un homme qui élève un mur, qui se tienne à la brèche devant moi en faveur du pays, afin que je ne le détruise pas. Mais je n'en trouve point. Medzi ame le wo dome si aɖo gli eye wòatsi tre ɖe gbagbaƒe le ŋkunye me ɖe anyigba la nu ne magagblẽ o ke nyemekpɔ ɖeke o. Le Seigneur dit qu'il cherche un homme. Aƒetɔ be yele ame aɖe dzim. Ici, le Seigneur était en train de s'adresser à son serviteur Ézéchiel. Le teƒe ya Mawu yele nu ƒom na yeƒe dɔla Ezekiel. Dans toute génération, dans toute nation, dans tout pays, dans toute communauté, Dieu cherche un homme. Le dzidzime ɖe sia ɖe me, le dukɔ ɖe sia ɖe me, le ƒuƒoƒe ɖe sia ɖe me, Mawu le ame aɖe dzim. Dieu recherche un homme qui puisse accomplir ses desseins. Mawu le ame aɖe yi ke ate wɔ ɖe yeƒe lɔlɔ̃nu dzi Il dzim. cherche un homme qui puisse travailler en commun accord avec lui. Mawu le ame aɖe yi ke ate wɔ dɔ asi le asi me kpli ya dzim. Mais il dit qu'il n'en trouve pas. Vɔ ebe yemekpɔ ame aɖeke o. Prenons l'exemple d'une jeune femme qui veut se marier. Mía akɔ nyɔ ɖetugbi aɖe yi ke le srɔ̃ dim be yeaɖe ƒe kpɔɖeŋu. Elle dit, je cherche un homme. Ela gblɔ be mele ŋutsu aɖe dzim. Et voilà qu'un homme arrive, un homme bancal. Mais Eh. elle dit, je n'en veux pas. Mais cependant, je cherche un homme. Eye kasia koa ŋutsu aɖe va do ema vɔ ŋutsua nye matakli vɔ nyɔnuvi ya la be yemele dzi ame ma o vɔ ele ame aɖe dzim be yeaɖe. Un autre homme arrive. Ŋutsu bubu aɖe va. C'est un borgne. Eye enye ame aɖe yi ke nye ŋkunɔ. Et la jeune femme dit, je ne veux pas de toi. Mais cependant, je cherche un homme. Eye ɖetugbi la gblɔ be o nye mele ŋkunɔ dzim o vɔ mele ŋutsu aɖe dzim be maɖe ya. Un frère qui va au comité de mariage. Nɔvi ŋutsu aɖe yi ke yi ɖe srɔ̃ɖeɖe Et le nyagbɔkpɔla. comité de mariage l'envoie vers une sœur. Eye kɔmi srɔ̃ɖeɖe ƒe nyagbɔkpɔlawo wodoe ɖo ɖe nyɔnu aɖe gbɔ. Elle va vers la sœur, il fait sa demande. La sœur dit, s'il te plaît, je ne veux pas de toi. Cependant, je cherche un homme. Eye nɔvi nyɔnu ya la be o taflatse nye mele wo dzim yɔ lo vɔ mele nye ŋutsu aɖe dzim be maɖe ya. Un autre monsieur arrive. Ŋutsu bubu aɖe va. Il est à vélo. Ele keke dzi. La jeune femme dit, Nɔvi nyɔnu la be. Je cherche un homme, mais je ne veux pas de toi. Mele ame aɖe dzim vɔ menye gasɔtɔ dzim mele o. Quelqu'un d'autre vient. Ame bubu la va. Et il vient avec un vieux Vespa. Eye wòkɔ Vespa xoxi aɖe va. La jeune femme dit, je ne veux pas de toi, cependant je cherche un homme. Elabe o nyemele wò dim o vɔ mele nye ŋutsu aɖe dim be maɖe Un ya. autre monsieur arrive. Ŋutsu bubu aɖe la va. Et il fait sa proposition. Eye wòwɔ yeƒe biabia. La jeune femme dit, c'est bien. Eye nyɔnua be ɛɛ Mais tu n'as pas encore une maison. Cependant, je cherche un homme, mais je ne veux pas de toi. Vɔ aƒe megbɔ mekpɔ le asiwò eya ta nyemate alɔ na wò o. Ele vɔ mele ŋutsu aɖe dim be maɖe ya. C'est ça la même chose avec le Seigneur. Nenema ke Mawu hã le ema. Dieu cherche un homme. Mawu le ame aɖe dim. Mais il n'en trouve pas. Vɔ mele ame ɖeke kpɔm o. Il ne voit pas ce qu'il cherche exactement. Enu yi tututu dim wòle mekpɔ le ekpɔm o. Il cherche un homme différent du reste de la multitude. Ele ame aɖe yi ke to vovo na ame mamlɛawo dim. Il cherche quelqu'un qui a été touché par la grâce de Dieu. Ame aɖe yi ke Mawu ƒe amenuveve ka asi eyama. Dans 2 Rois chapitre 4. Fiawo velia ta ene. 2 Rois chapitre 4, nous considérons le verset 8. Fiawo velia ta ene, míakpɔ kpukpui 4. 2 Rois chapitre 4. Fiawo velia ta ene. Le verset 8. Kpukpui 4. Nous allons le lire. Míaxlẽ. 2 Rois chapitre 4, le verset 8. Fiawo velia ta ene kpukpui 4. Egblɔ be, eva va eme gbe ɖeka, Elisa yi Sunem eye nyɔnu hoto aɖe le afi ma, ame si ƒo ɖe enu be wòaɖu nu kplii eye ne eva yina godoo la, edzea afi ma heɖua nu. Un jour, Élisée passait sur Sunem. Il y avait là une femme de distinction. Une femme de distinction. Ebe nyɔnu aɖe yi ke to vovo na ame mamlɛwo. Dieu cherche quelqu'un qui est distinct des autres personnes. Ame aɖe yi ke to vovo na ame mamlɛwo. Parce que Dieu ne peut pas travailler avec n'importe qui, il ne peut pas utiliser n'importe qui. Elabena Mawu mate azã ame aɖeke o. Mawu mate azã ame sia ame, mate awɔ dɔ kple ame sia ame o. Il cherche un homme qui est différent de la multitude. Ele ame aɖe yi ke to vovo na ameha dim. Il ne veut pas un homme qui marche comme tout le monde. Mele ame aɖe yi ke zɔna ko abe ame mamlɛawo dim o. Il ne veut pas un homme qui se comporte comme tout le monde. Mele ame aɖe yi ke yeƒe dẽ le ko abe ame mamlɛawo ƒe Il ne dẽ ene cherche o. pas un homme qui parle comme tout le monde. Mele ame aɖe dim, ame aɖe yi ke ate ƒo nu abe ame Il ne mamlɛawo cherche ene o. pas un homme, il ne cherche pas une femme qui s'habille n'importe comment. Menye ŋutsu alo nyɔnu aɖe yi ke dona awu ale yi ke dzroe o. Il cherche quelqu'un qui est distinct des autres personnes. Ame aɖe yi ke to vovo le ame mamlɛawo ŋuti. Nombre chapitre 12. Mose ƒe agbalẽ enelia ta 8. Nombre chapitre 12, le verset 6 à 8. Mose ƒe agbalẽ enelia ta 8 kpukpui 6 yi ɖe 8lia dzi. Nombre chapitre 12. Mose enelia ta 8. Le verset 6 à 8. Kpukpui 6 yi ɖe 8lia dzi. Et il dit, écoutez bien mes paroles. Lorsqu'il y aura parmi vous un prophète, c'est dans une vision que moi, l'Éternel, je me révélerai à lui. C'est dans un songe que je lui parlerai. Il n'en est pas ainsi de mon serviteur Moïse. Il est fidèle dans toute ma maison. Je lui parle bouche à bouche. Je me révèle à lui sans énigme. Et il voit une représentation de l'Éternel. Pourquoi donc n'avez-vous pas craint de parler contre mon serviteur, contre Moïse? Eye wogblɔ bena, mise gbenye, ne ame aɖe nye Yehowa ƒe nyagblɔɖila le mia dome la, ekema meɖea ɖokuinye fianɛ le ŋutega me eye meƒoa nu kplii le drɔ̃e me. Ke menye alea mewɔna na nye dɔla Mose, ame si nye anukwaɖetɔ le nye aƒe blibo la nu o. Ke boŋ, o, boŋ nye ŋutɔ meƒoa nu kplii ŋkume kple ŋkume. Nyemetoa adzo nɛ o, ke boŋ meɖea nuawo ŋutɔŋutɔ fianɛ eye wòkpɔ Yehowa ƒe dzedzeme. Nu ka ŋuti mievɔ̃ nye dɔla o eye mieƒo nu ɖe Mose ŋua? Le Seigneur dit qu'il y a une manière standard de parler à tous les prophètes. Aƒetɔ bena, ɖoɖo aɖe li yi ke tsɔ ƒona nu na nyagblɔɖilawo katã. Il ne parle pas des visions, il ne parle pas des songes. Eƒona nu na wo le drɔ̃eƒe, eƒona nu na wo le ŋutega me. Mais il n'en est pas ainsi de son serviteur Moïse, parce qu'il est un homme différent, un homme distinct de la multitude. Vɔ menye nenema ye wòwɔna na Mose mɔ, elabe Mose ya eto vovo na ame mamlɛawo. Il dit, je lui parle bouche à bouche. Ebena meƒona nu kpli ŋkume kple ŋkume. Dieu cherche un homme différent de la multitude. Mawu le ame aɖe yi ke to vovo na ame mamlɛawo dim. Premièrement, Gbã. Dieu cherche un homme différent du reste de la multitude. Mawu le ame aɖe yi ke to vovo na ahahoa dim. Deuxièmement, il Evelia. recherche un homme qui soit en communion avec lui afin de lui rassembler des âmes pour le ciel. Ele ame aɖe yi ke ate awɔ dɔ kpli asi le asi me bena wòate abɔ amewo ne hena dziƒo yiyi. Il ne cherche pas n'importe qui. Menye ame sia ame ko dim wòle o. Acte chapitre 26, le verset 16. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta 26 kpukpui 6. Acte chapitre 26. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta 26. Nous considérons le verset 16. Míakpɔ kpukpui 6. Dieu cherche un homme Mawu le ame aɖe qui dim. soit en communion avec lui Ame aɖe yi ke anɔ kadodo me afin de kpli. lui rassembler les âmes pour le ciel. Bena wòate abɔ amewo ne hena dziƒo yiyi. Nous lisons le verset 16. Míaxlẽ kpukpui 6. 16 à 18 en NEV. Tso kpukpui 90 yi ɖe 40 dzi le ʋegbe me. Egblɔ bena, Gake la fɔ, eye nàtsi tre ɖe wò afɔwo dzi, elabena esia ta meɖe ɖokuinye fia wò ɖo, bena maɖo wò nànye dɔla kple ɖaseɖila le nu siwo nèkpɔ kple nu siwo magaɖe afia wò la ŋuti, eye maɖe wò atso dukɔ la kple trɔ̃subɔla siwo gbɔ mele dɔ wɔm ɖo la si me, be nàʋu woƒe ŋkuwo, bena woatrɔ atso viviti me ava kekeli me, eye tso Satana ƒe ŋusẽ me ava Mawu gbɔ, bena woakpɔ nu vɔ̃wo ƒe keke kple dɔmenyinyi le ame siwo ŋu wokɔ to dzi xɔse me la dome. Mais lève-toi et tiens-toi sur tes pieds, car je te suis apparu pour t'établir ministre et témoin des choses que tu as vues et de celles pour lesquelles je t'apparaîtrai. Je t'ai choisi du milieu de ce peuple et du milieu des païens vers qui je t'envoie, afin que tu leur ouvres les yeux pour qu'ils passent des ténèbres à la lumière et de la puissance de Satan à Dieu, pour qu'ils reçoivent par la foi en moi le pardon des péchés et l'héritage avec les sanctifiés. Ici, il s'agit de l'apôtre Paul. Le teƒe ya apostol Paulo ƒe ŋutinyae. Dieu l'a choisi Mawu tiae. pour qu'il soit en communion avec lui, Bena wòanɔ kadodo me kpli ye. afin de lui rassembler des âmes pour le ciel, Bena wòaƒo ƒu luʋɔwo hena afin dziƒo yiyi. d'ouvrir les yeux des aveugles, Bena wòaʋu ŋku na ŋkuagbãtɔwo. afin qu'il passe des ténèbres à son admirable lumière. Bena woatso atso kekeli me ava woatso woado tso viviti me woava kekeli la gbɔ. Dieu ne cherche pas un homme parce qu'il faut le chercher. Menye bena wole ame dim koa Mawu le ame sia ame Dieu dim o. cherche un homme parce qu'il a des choses à faire avec cet homme. Mawu le ame ɖe dim elabena nanewo li yi ke wòɖo la wɔ kple amea. Il dit dans Ézéchiel 22, 30, je cherche un homme. Le Ezekiel ƒe agbalẽ ta 22 kpukpui Un homme 30 qui me élève la mur. mele ame ɖe dim, ame ɖe yi ke aɖo gli. Un homme qui se met dans la brèche, qui intercède en faveur du pays, mais je n'en trouve pas. Ame ɖe yi ke nɔ gbagbãƒe eye wòaƒo koko ɖe dukɔ ya ta vɔ nyemekpɔ o. En troisième lieu, Dieu recherche un homme né de nouveau. Ke zi ɖoƒe etɔ̃lia, Mawu le ame ɖe yi ke xɔ gbugbɔgadzi dim. Dieu cherche un homme converti. Ame ɖe yi ke trɔ dzi me. Quelqu'un dont les yeux sont ouverts. Ame ɖe yi ke ƒe ŋkuwo ʋu. Il ne cherche pas à travailler avec des aveugles. Mawu mele didim be yeawɔ dɔ kple ŋkuagbãtɔwo o. Car quand un aveugle conduit les autres aveugles, ils vont tous tomber dans un trou. Elabena ne ŋkuagbãtɔ ɖe le ŋkuagbãtɔ bubuwo kplɔm la, woage ɖe eve me. Dieu cherche un homme saint, un homme juste, afin de l'utiliser pour amener d'autres à lui. Mawu le ŋutsu kɔkɔe aɖe dim, ame kɔkɔe aɖe dim bena yeazãe bena yeakɔ ame gbogbowo ava ye gbɔ. Matthieu chapitre 4, le verset 17. Mateo ƒe agbalẽ ta 4 kpukpui 70. Matthieu chapitre 4, le verset 17. Ƒe agbalẽ ta 4 kpukpui 70. Dès ce moment, Jésus commença à prêcher et a dit, Répentez-vous car le royaume des cieux est proche. Il cherchait des hommes repentis, il cherchait des hommes convertis. Tso gbe ma gbe la, Yesu tɔ mawunyakaka eye wògblɔ bena mitrɔ le miaƒe dziwo me elabena dziƒofiaɖuƒe la egogo. Ke Yesu le ame aɖewo dim vɔ ame ka? Ame yiwo ke trɔ dzi me. Il pouvait dire, venez, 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 ensemble nous allons cheminer, ensemble nous allons travailler. Il dit non, répentez-vous d'abord. Ele tia gblɔ bena miva, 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 mía katã míawɔ dɔ ɖe du. Vɔ mewɔ nenema o. Vɔ egblɔ bena mitrɔ le miaƒe dziwo me hafi. Il cherche des hommes repentis, des hommes nés de nouveau. Ame yiwo ke trɔ dzi me, ame yiwo ke woxɔ gbugbɔgadzi. En quatrième lieu, Dieu recherche un intercesseur. Enelia, Mawu le kokoƒola ɖe dim. Il cherche un homme de prière pour prier pour la nation. Ame aɖe yi ke nye gbedoɖola wòado gbe ɖa ɖe dukɔ ya ta. Jérémie chapitre 29, le verset 7. Yeremia ƒe agbalẽ ta 89 kpukpui 6. Jérémie chapitre 29, le verset 7. Yeremia ƒe agbalẽ ta 29 kpukpui 6. Nous le lisons. Míaxlẽ. La Bible dit, recherchez le bien de la ville où je vous ai mené en captivité et priez l'Éternel en sa faveur parce que votre bonheur dépend du sien. Midi du si me mena woɖe mi aboyo woɖo aboyo mi yi la ƒe nyui eye mido gbe ɖa ɖe Yehowa ɖe eta elabena ne eme nyo nɛ la eme anyo na miawo hã. Dieu cherche un homme qui puisse intercéder pour le pays. Mawu le ame ɖe dim, ame ɖe yi ke ate ƒo koko ɖe dua ta. Donc nous voyons que Dieu ne cherche pas des hommes, voyez, en l'air. Il ne les appelle pas à lui seulement. Il les cherche, il les recherche pour des buts bien précis. Eye ke míekpɔ bena Mawu medina amewo ko ɖe ayame o. Vɔ ne Mawu yɔ amewo va eɖokui gbɔ ɖa, eye wonɔ ɖe taɖodzinu aɖe ta. Et si toi tu viens à Dieu, tu es assis dans l'église et tu ne contribues pas à l'accomplissement des desseins de Dieu, tu es inutile dans ce siècle présent. Ke ne wò ya nèva Yesu gbɔ nètrɔ dzime le va nɔ anyi ɖe game aɖe me, vɔa mekpena ɖe Mawu ƒe dɔa ŋuti bena wòayi ŋgɔ le afi aɖe oa, nya bena wò ya meɖe vi ɖeke na Mawu le dzidzime ya me En o. cinquième lieu, Dieu cherche un homme qui croit en sa parole. Ke atɔ̃lia, Mawu le ame aɖe yi ke axɔ ɖe yeƒe nya la dzi Quelqu'un dim. qui accepte totalement sa parole Ame aɖe yi ke xɔ ɖe yeƒe nya dzi blibo. Et qui est prêt à. prêcher cette parole. Eye wòsɔ gbe bena nyama yi ke dzi yi xɔse bliboa yeate ɖe gbeƒãe. 2 Timothée chapitre 4. Timote velia ta ne. 2 Timothée chapitre 4. Timoteo velia ta ne. 2 Timothée chapitre 4, le verset 1 à 2. Timote velia ta ne kpikpi gbã yi ɖe evelia dzi. 2 Timothée chapitre 4. Timote velia ta ne kpikpi gbã yi ɖe evea dzi. Nous le lisons en évé. Míaxlẽ le ʋegbe me. Mele atam ka na wò le Mawu kple Yesu Kristo, ame si le ʋɔnu drɔ̃ ge ame ge ame gbagbewo kple ame kukuwo le eƒe ɖeɖefia kple fiaɖuƒe me la ƒe ŋkume. Ɖe gbeƒã nya la. Nɔ edzi, vɔvɔyi li alo vɔvɔyi meli o, ka mo, gbe nya, xlɔ̃ nu le dzigbɔɖeanyi kple nufiafia katã me. Je t'en conjure devant Dieu et devant Jésus-Christ qui doit juger les vivants et les morts. Et au nom de son apparition et de son royaume, prêche la parole. Dieu cherche quelqu'un qui puisse prêcher sa parole. Mawu le ame ɖe yi ke te ɖe gbeƒã eƒe nya la dzi dim. Prêche la parole, insiste en toute occasion favorable ou non. Ebe nɔ edzi vɔvɔyi li alo vɔvɔyi meli o. En prêchant la parole, il faut que tu reprennes, il faut que tu censures, il faut que tu exhortes. Eye ne ele nya gblɔm la, edze be la ka mɔ, edze be la gbe nya, edze be la xlã nu. Donc au temps d'Ézéchiel, il y avait trop de religieux. Le Ezekiel ƒe game, ame tsɔtsidela geɖewo li. Et nous savons qu'un religieux ne peut rien changer. C'est pourquoi Dieu dit, je cherche un homme mais je n'en trouve pas. Eye míenye bena ame aɖe yi ke dena tsɔtsi koa, ame ma tɔgbi mate atrɔ naneke o eya ta Mawu le gbɔgblɔm be yele ame aɖe dim. Ézéchiel chapitre 22, le verset 30. Ezekiel ƒe agbalẽ ta 22 kpukpui 30. Premièrement, nous disons que Dieu cherche un homme différent du reste de la multitude. Gbã míegblɔ bena Mawu le ame aɖe yi ke to vovo na ame mamlɛawo dim. Secondement, il recherche un homme qui soit en communion avec lui afin de lui rassembler des âmes pour le ciel. Evelia ele ame ɖe yi ke ate nɔ kadodo me kpli eye wòaƒo ƒu amewo ke na dziƒo yiyi. En troisième lieu, il cherche un homme né de nouveau converti, quelqu'un dont les yeux sont ouverts afin de l'utiliser pour amener d'autres à lui. Eye etɔ̃lia ame aɖe yi ke trɔ dzime ŋku ʋu nɛ eye wòate akplɔ ame mamlɛawo ayi me ate yi ɖe fiaɖuƒe la me. En quatrième lieu, il cherche un intercesseur, il cherche un homme de prière pour prier pour la nation. Enelia ele ame aɖe yi ke nye kokoƒola, ame aɖe yi ke ate aɖe kuku na Mawu ɖe dua edua ŋuti dzi. En cinquième lieu, il cherche un homme qui croit en sa parole, qui l'accepte totalement et qui est prêt à la prêcher. Atɔ̃lia ele ame aɖe yi ke xɔ eƒe nya dzi ase blibo, ame aɖe yi ke sɔgbe bena nya yi ke dzi yexɔ ɖe blibo ma yeate aɖe gbeƒãe. Ézéchiel chapitre 22, Ezekiel ƒe agbalẽ ta 22 le verset 30. kpukpui 30. Ézéchiel chapitre 22, Ezekiel ƒe agbalẽ ta 22 le verset 30. Kpukpui 30. Je cherche un homme parmi eux Mele me ame aɖe dim le wo dome qui élève un mur, si aɖo gli qui se tienne à la brèche devant moi. Eye wòatsi tre ɖe gbeƒã ɖe gbagbaƒe le ŋkunye me. Dieu dit qu'il cherche un homme qui élève un mur. Qu'est-ce que cela voudra dire? Mawu bena yi le ame aɖe yi ke ate fɔ gli dzim. Il ne parle pas, il ne dit pas qu'il est en train, il est à la recherche d'un maçon. Mawu mele gblɔ bena yele maçon aɖe dim o. Il ne dit pas qu'il est à la recherche d'un menuisier. Me bena yele atikpala aɖe dim o. Cependant, il cherche quelqu'un qui puisse venir élever le mur. C'est un langage spirituel. Qu'est-ce que cela voudra dire? Vɔ ebena yele ame aɖe yi ke aɖo gli dzim. Des fois, dans les Écritures, le mur signifie la virginité. Gaɖewo me le Mawu ƒe nyamea, eglia enye na aƒenɔnɔ. Cantique des Cantiques, le chapitre 8, le verset 9. Hawo ƒe ha ta 4. Cantique des Cantiques, chapitre 8, le verset 9. Hawo ƒe ha ta 4 kpukpui 8. La Bible dit, à partir du verset 8, pour mieux comprendre, nous avons une petite sœur qui n'a point encore de mamelles, c'est-à-dire des seins. Que ferons-nous de notre sœur le jour où on la recherchera, c'est-à-dire le jour où on la demandera en mariage? Si elle est un mur, c'est-à-dire si elle est vierge, nous bâtirons sur elle des créneaux d'argent. Si elle est une porte, c'est-à-dire si elle est déviergée, nous la fermerons avec une planche de cèdre. Míaxlẽ tsi kpukpui 4 be míase gɔme. Hawo ƒe ha ta 4 kpukpui 4. Nɔvinyɔnu sue aɖe le mía si, mekpɔ tenɔ haɖe o. Aleke míawɔ na mía nɔvinyɔnu la le gbe si gbe woabia eta? Ne enye gli ye wònye la, ne wogblɔ be ne enye gli ye wònye la, ye gɔme ye be ne ele aƒe la, ne mekpɔ nya nyɔnu, mekpɔ nya ŋutsu o la, mía atsɔ klosalo atɔ kpɔ ɖe edzi. Eye ne enye agbo ye wònye la, ye gɔme nye be ne wònye ŋutsu la, mía atsɔ sedre ʋɔƒuwo aklãe. Donc le mur ici symbolise la virginité. Ke egli le teƒe ya eye gɔme nye ame yi ke le aƒe. Donc Dieu dit qu'il cherche un homme qui élève le mur. Ke Mawu bena yele ame aɖe yi ke a aɖo gli dzim. Il cherche un homme qui élève le mur. Ele nyɔ ŋutsu aɖe yi ke ɖe le do gli dzim. La virginité, c'est la pureté. Ke e aƒenɔnua enye kɔkɔenyenye. Il cherche un homme qui élève le mur de la pureté. Ke ele ame aɖe yi ke ate aɖo e kɔkɔenyenye ƒe gli dzim. Il cherche des hommes spirituellement vierges. Ame aɖe yi ke wole aƒe le gbɔgbɔ me. Cela voudra dire qui sont saints, qui sont justes, qui sont purs. Ye gɔme nye bena wonye ame kɔkɔe, ame dzadzɛwo. Il ne cherche pas des hommes déviergés. Menye ame yiwo ke wonye ŋutsu vɔ. Il y a des hommes, il y a des chrétiens déviergés par le péché. Ke ame aɖewo le wonye xɔsetɔwo yi ke wonye ŋutsu vɔ, wonye nyɔnu Dieu vɔ ne le cherche gbɔgbɔ pas à me. travailler avec des croyants qui ont été déviergés par le mensonge, déviergés par la fornication, déviergés par l'adultère, déviergés par l'hypocrisie, déviergés par l'orgueil. Ke menye xɔsetɔwo yi ke adzeɖaɖa dɔwo gbɔ eye fififi dɔwo gbɔ, kɔɖogbegble dɔwo gbɔ, matre dɔwo gbɔ, ahasi dɔwo gbɔ o. Ésaïe chapitre 60, le verset 18. Yesaya ƒe agbalẽ ta 70 kpukpui 80. Ésaïe chapitre 60, le verset 18. Yesaya ƒe agbalẽ ta 70 kpukpui 80. Nous le lisons. Nye agblẽ. Womase ŋutasesẽ ŋkɔ le wò anyigba dzi azɔ kple tsɔtsrɔ̃ kpakple gbegblẽ ŋkɔ le wò liƒowo dzi o, eye ayɔ wò gliwo be xɔname. On n'entendra plus parler de violence dans ton pays, ni de ravage et de ruine dans ton territoire. Tu donneras à tes murs le nom de salut. Donc, quand Dieu dit, je cherche un homme qui élève un mur, il veut que le mur de salut soit élevé dans cette nation, élevé dans cette génération, élevé dans plusieurs églises, élevé dans la vie de plusieurs frères, parce que le mur du salut n'y est plus. Ke ne Mawu be yele ame ɖe yi ke aɖo gli dzim la, ebena yele ame ɖe yi ke aɖo xɔname alo xɔxɔkpɔkpɔ ƒe gli, elabena xɔxɔkpɔkpɔ ƒe gli alo ɖeɖekpɔkpɔ ƒe glia emu le dukɔa me, emu le hamea me, emu le nɔviwo ƒe agbe me. Ke ame ɖe yi ke ate atrɔ va ɖo xɔxɔkpɔkpɔ alo ɖeɖekpɔkpɔ ƒe glia di Mawu le. Dieu cherche un homme qui élève le mur du salut. Ame ɖe yi ke aɖo ɖeɖekpɔkpɔ ƒe gli. C'est ce que Dieu est en train de rechercher. Ame ma tɔgbi ye Mawu le dzidzim. Ésaïe 26, le verset 1. Yesaya ƒe agbalẽ ta 26 kpukpui Ésaïe gbã. chapitre 26, le verset 1. Yesaya ƒe agbalẽ ta 26 kpukpui gbã. La Bible dit, Bible en be- ce jour, on chantera ce cantique dans le pays de Juda. Nous avons une ville forte. Il nous donne le salut pour muraille et pour rempart. Dieu recherche des hommes qui vont élever de nouveau les murailles du salut qui ont été brisées, renversées. Ɣemaɣi woadzi ha sia le Yudanyigba dzi be du sesẽ le mía si, etsɔ eƒe xɔname wɔ gli kple ʋewo na mí. Ke Mawu le dzidzim be ame aɖe wòatrɔ va aɖɔ xɔxɔkpɔkpɔ alo ɖeɖekpɔkpɔ ƒe gli le dzidzime ya me. C'est très important. Elle va dire- Ézéchiel chapitre 42, le verset 20. Ezekiel ƒe agbalẽ ta 40 eve. Il cherche un homme qui vienne élever le mur. Ame aɖe yi ke aɖo gli. Le verset 20 d'Ézéchiel chapitre 42. Ezekiel ƒe agbalẽ ta 42 kpukpui 20. La Bible dit, Biblia be il mesura des quatre côtés le mur formant l'enceinte de la maison. La longueur était de 500 cannes et la largeur de 500 cannes. Ce mur marquait la séparation entre le saint et le profane. Dieu cherche un homme qui puisse venir élever un mur qui va mettre la séparation entre ce qui est sale et ce qui est juste, entre ce qui est pur et ce qui est impur. Edzidzie le go eneawo me eye gli ƒo xlãe godoo va kpe dzidzi abɔklugui 300 eye wokeke abɔklugui 500 ne woatso nu kɔkɔewo kple nu makɔmakɔwo dome. Ke Mawu le ame ɖe yi ke aɖo gli aɖe yi ke ana bena enu kɔkɔewo kple nu makɔmakɔwo dome ama. Ça, c'est très important. Ele vevi ɖe. Parce qu'aujourd'hui, tout est mélangé. Elabe egbe enuwo katã wo tsaka. À l'église, le monde est mélangé avec l'église. Le hame me ha xixia me va tsaka kple hame. Dieu cherche un homme qui puisse élever le mur de la séparation. Ame ɖe yi ke ate ɖo mama ƒe glia. Pour que qu'on puisse discerner des vrais croyants des faux. Bena woate dzesi ame yi ke nye kristotɔ vavãtɔ kple kristotɔ yi ke nye ayemenuwɔla dome. C'est pourquoi il cherche un homme. Eya ta wole ame ɖe dim lo. Il cherche un homme dans cette génération. Ame ɖe dim le dzidzime ya me. Qui puisse dire assez, c'est assez. Ame ɖe yi ke gblɔ be esu kɔ esu Qui nenema. puisse dire qu'il y a trop de mélange. Ame ɖe yi ke te gblɔ bena o tsakatsaka sɔgbɔ akpa. Qui puisse dire que Samson se mélange avec les Philistins. Eye ta ame ma va do gblɔ bena o be Simson ele eɖokui tsaka Qui kple puisse dire Filistitɔwo. que Déborah ne peut pas être l'amie de Jézabel. Eya ta wòagblɔ bena Debora mate nye Jezabel ƒe xɔlɔ̃. Il cherche de telles personnes. Ame ma tɔgbi ye Mawu. Mawu le dzidzime Quelqu'un ma. qui puisse dire que Satan ne peut pas être l'ami de Jésus. Ame aɖe yi ke ate gblɔ be Satana mate do ha kple Yesu o. Quelqu'un qui puisse mettre la différence entre le saint et le profane. Ame aɖe yi ke ate de mama nu kɔkɔe kple nu makɔmakɔ dome. Dieu cherche un homme. Mawu le ame aɖe dzi. Dieu est à la recherche d'un homme. Mawu le ame aɖe dzi. Mais il dit qu'il n'en trouve pas. Vɔ ebe yemekpɔ ame aɖeke Il n'en o. trouve pas. Ebe yemekpɔ ame aɖeke o. Ézéchiel chapitre 8, le verset 7. Ezekiel ƒe agbalẽ ta a 4 kpukpui 6. Ézéchiel chapitre 8, Ezekiel ƒe agbalẽ ta 4 le verset 7. kpukpui 6. Nous le lisons en éwé. Míaxlẽ le eʋegbe me. Eye wòkplɔ mi yi xɔxɔnu la ƒe mɔnu eye meɖo ŋku anyi kpɔ ɖa do le glia me. Alors il me conduisit ici à l'entrée du parvis. Je regardais, voici, il y avait un trou dans le mur. Il y a trop de trous dans le mur du salut de plusieurs croyants. Il y a trop de trous dans le mur de la sainteté de plusieurs croyants. Dieu ne veut pas qu'il y ait des trous. C'est pourquoi il veut quelqu'un qui élève de nouveau le mur. Ke edo le gli me na ame gbogbo aɖewo. Amewo ƒe kɔkɔkpɔkpɔ alo ɖeɖekpɔkpɔ ƒe glia edo gbogbo aɖewo le eme. Amewo ƒe kɔkɔenyenye ƒe glia edo gbogbo aɖewo le eme. Eya ta Mawu le ame aɖe yi ke atrɔ ɖo gli yeye dim. Frères et sœurs, vous m'écoutez cependant et vous m'écoutez ce matin. Eye nɔviwo mi le ŋkɔnye sem zi ke ya. Et vous savez très bien que votre mur du salut a des trous. Eye miatɔ mi nye be miaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe glia edowo le eme. La fornication a fait un trou dans ce mur. Ɛ matre wɔwɔ va na be edo le miaƒe La glia me. haine a fait un trou dans votre mur de salut. Efuléle na bena miaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe glia edo va le eme. Le manque de pardon a fait qu'il y a un trou dans votre mur de salut. Matsɔ ke va na bena edo le miaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe glia me. L'avortement a fait qu'il y a un trou dans le mur de votre salut. Fu ɖeɖe va na bena edo le miaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe glia La me. mondanité a fait des trous dans le mur de votre salut. Eye keke me ƒe agbenɔnɔ va na bena edo le miaƒe Le ɖeɖekpɔkpɔ ƒe glia me. copinage a fait un trou dans le mur de votre salut. Ahiãvi dzedze va na be edo le miaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe glia La me. polygamie a fait un trou dans le mur de votre salut. Esrɔ̃ geɖe ɖeɖe va na be edo va le miaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe glia me. Dieu ne veut pas qu'il y ait le trou dans le mur des croyants. Mawu mele dzidzim be edo nenɔ xɔsetɔ ƒe gli me o. Et il dit, je recherche un homme. Eye wogblɔ be mele ame ɖe dzi. Je veux un homme qui élève un mur, qui élève le mur du salut sans trou. Ame ɖe yi ke aɖo ɖeɖekpɔkpɔ ƒe glia yi ke do ɖeke manɔ eme o. Aujourd'hui, il y a le trou dans plusieurs églises, dans le salut de plusieurs églises. Egbea le hame gbogbo ɖewo ƒe ɖeɖekpɔkpɔ mea edo le eme. Les faux enseignements ont fait des trous dans ces églises. Eye nufiafia dadawo va na bena edo va le hamewo me. La corruption a fait des trous dans la vie de plusieurs pasteurs. Ekɔɖo gbegblẽ va na bena edo va le pastor gbogbo aɖewo ƒe agbe me. Dieu dit, je cherche un homme. Mawu be mele ame ɖe dzi. Je cherche un homme. Mele ame ɖe dzi. Frère, est-ce qu'il va te trouver? Eye nɔvi ɖe wòakpɔ wa? Dans sa recherche, dans sa quête d'un homme. Le yeƒe amedzidzi me ya. Dans sa quête d'un homme. Le yeƒe amedzidzi me ya. Dans l'époque biblique. Le Bible ƒe ŋɔlia. Dieu a trouvé Abraham. Mawu va kpɔ Abraham. Dieu a trouvé Abraham. Mawu va kpɔ Abraham. Abraham qui s'est tenu entre lui et Sodome. Abraham yi ke va tsitre ɖe Mawu kple Sodom kple Gomora Il ƒe domedome. a intercédé pour le salut de Sodome. Eye wòɖe kuku wòƒo koko ɖe Sodom kple Gomora Donc ta. Dieu cherche aujourd'hui un homme Ke Mawu le ame ɖe dim qui egbe. puisse s'interposer entre lui et les pécheurs. Ame ɖe yi ke ate nɔ te le eya Mawu kple nuvɔ̃wɔlawo Qui dome. puisse intercéder pour les pécheurs afin que les pécheurs ne soient pas détruits. Ame ɖe yi ke ate aƒo koko ɖe nuvɔ̃wɔlawo ta be Mawu megagblẽ wo dome o. Genèse chapitre 18. Mose gbãtɔ ta 24. Genèse chapitre 18. Mose gbãtɔ ta 24. Genèse chapitre 18. Mose gbãtɔ ta 24. Nous considérons le verset 18 à 23. Míakpɔ kpukpui 24 yi ɖe 23 dzi. Genèse chapitre 18. Mose gbãtɔ ta 24. Le verset 18 à 23. Kpukpui 24 yi ɖe 23. Abraham deviendra certainement une nation grande et puissante, et en lui seront bénies toutes les nations de la terre, car je l'ai choisi afin qu'il ordonne à ses fils et à sa maison après lui de garder la voie de l'Éternel en pratiquant la droiture et la justice, et qu'ainsi l'Éternel accomplisse en faveur d'Abraham les promesses qu'il lui a faites. Esi wònye Abraham ava nye dukɔ gã sẽŋu aɖe eye woayra anyigba dzi dukɔ katã le eme la, elabena metiae bena wòade se na emegbeviwo kple eƒeme katã bena woalé ŋku ɖe Yehowa ƒe mɔ ŋuti eye woawɔ nu dzɔdzɔe kple nu nyui bena nu ne nu si ŋugbe Yehowa ɖo la nava eme na Abraham. Il dit, je l'ai choisi. Ebe metiae. Donc Dieu a trouvé Abraham dans sa quête d'un homme. Ela eye gɔme nye bena le Mawu ƒe amedzidzi me ekpɔ Abraham. Donc Dieu cherche un homme. Il a toujours cherché des hommes. Ke Mawu le ame aɖe dim, edzi amewo kokoko. Il cherche un homme, il cherche une femme. Ele. Ŋutsu aɖe dim ele, nyɔnu aɖe dim. Il a trouvé Abraham. Le teƒe ya ekpɔ Parce Abraham. qu'Abraham vivait dans la justice. Elabena Abraham nɔ agbe le eh, dzɔdzɔenyenye me. Pourquoi il dit qu'après Abraham, il faut que ses enfants aussi vivent dans la justice et dans la droiture? Eya ta wogblɔ bena le Abraham megbe la, Abraham ƒe dzidzimeviwo anɔ agbe le dzɔdzɔenyenye kple eh, eh, kɔkɔenyenye me. Le verset 20 de Genèse chapitre 18. Mose gbãtɔ ta wuienyi kpukpui blave. Et l'Éternel dit, le cri contre Sodome et Gomorrhe s'est accru et leur péché est énorme. Tete Yehowa gblɔ bena ɖoɖo ɖe Sodom kple Gomora tɔ sɔgbɔ akpa eye woƒe dzidadawo tso eme akpa. Aujourd'hui, dans notre génération, il est clair qu'un autre Sodome et Gomorrhe s'installe. Le míaƒe dzidzime egbea, eme kɔ ƒãa bena Sodom kple Gomora ƒe anyinɔnɔ li. Notre génération est pire que Sodome et Gomorrhe. Si Dieu n'a pas épargné Sodome et Gomorrhe, il n'épargnera pas cette génération. Míaƒe dzidzime ya ɖe enyra wu Sodom kple Gomora. Ne Mawu te gblẽ Sodom kple Gomora domea, ye gɔme nye be Mawu gbɔna míaƒe dzidzime ya gblẽ ge. Le verset 21, c'est pourquoi je vais descendre et je verrai s'ils ont agi entièrement selon le bruit venu jusqu'à moi. Et si cela n'est pas, je le saurai. Kpukpui 21, eya ta meɖi ayi me maɖi ayi ne makpɔ bena nya siwo katã sem mele le wo ŋuti la le eme loo alo mele ewo eme o mahã. Chrétien, écoutez-moi. Eh, Kristotɔ mi se ŋkɔ. Ici, Sodome et Gomorrhe, voyez, vivaient dans la puissance du péché. Le teƒe ya Sodom kple Gomora wonɔ agbe le nu vɔ̃ ƒe nyanyra me. C'est l'Éternel même qui a dit que leur péché s'est accru et que leur péché est énorme. Mawu ŋutɔe gblɔ bena ɖe Sodom kple Gomora ƒe nu vɔ̃ esɔgbɔ akpa eye woƒe dzidadawo tso eme. Maintenant, cependant, il dit, je vais encore aller à Sodome et Gomorrhe vérifier moi-même pour voir si c'est exactement cela. Togbɔ be Mawu nye bena Sodom kple Gomora ƒe ɣlie eva ɖo ye gbɔ be woƒe nu vɔ̃wo nyra akpa. Ebena mlɔeba ye ŋutɔ yeayi eye yeava kpɔ kple eƒe ŋku be enya yi ke ɣli yi ke va ɖo ye gbɔ nyateƒe ya. Si quelqu'un vient te parler d'un frère, est-ce que tu vas vérifier ou bien tu tiens en même temps l'épée du jugement? Ne ame ɖe va gblɔ nɔvi aɖe ƒe nya na wòa ɖe, ɖe ne ŋutɔ nèyina be yeakpɔ be nu yi ke wova gblɔ na wòa ele teƒe alo wò ya nètsona kɔa nètsɔ na ʋɔnudrɔ̃ɣia? Pasteur, si quelqu'un vient te dire que, voyez, un membre d'église vient te dire que son pasteur est mauvais, son pasteur l'a fait ceci, est-ce que tu vérifies cela avant de commencer à insulter ce pasteur? O pastor, ne hamevi aɖe tso ɖe ha bubu me eye wova gbɔwò eye wogblɔ na be o míaƒe pastor enyra ŋutɔ loo, ne ekpɔ nu yi ke wòwɔ na ma ye ya kple kemea ɖe, ɖe nèyi wò ŋutɔ nèkuna nu me kpɔna be nyateƒe nya ma le eme alo wò ya nètɔna pastor ma zuzu zi ɖeka? Mais c'est ce que nous sommes en train de faire. Enu ma wɔm mi le. Une sœur est venue te parler d'une autre sœur. Tu n'as pas vérifié cela. Et puis en même temps, tu commences à condamner l'autre sœur. Nɔvinyɔnu aɖe va eye wòtsɔ nɔvinyɔnu bubu ƒe nya va to na wò koa, wò ya meku eme be le akpɔ be nya yi ke wogblɔ na wò nyateƒe o. Evɔ nètɔ nɔvinyɔnu ma zuzu. Ce n'est pas bon. Menyo. Et c'est comme ça que nous vivons dans le péché sans le savoir. Nenema mi nɔna agbe le nu vɔ̃ me vɔ mía ŋutɔ mi Si menya nɔ. quelqu'un vient te parler de ton frère en disant qu'il a fait ceci, qu'il est mauvais, appelle ton frère, appelle celui qui est venu te raconter l'histoire. Ensemble, asseyez-vous et parlez de la chose. Ne ame aɖe va gblɔ nɔvi aɖe ƒe nya na wòa, mègana wòatso o. Nɔ anyi ne nɔ anyi ne nɔ anyi ɖe afi ma eye nàyɔ ame yi ke ƒe nya gblɔm wòle na wòa. Neva eye wòatɔ agblɔ nya yi ke wògblɔ na wòa, wòagblɔ le amea ƒe ŋkume. C'est ça. C'est comme ça, c'est ça la vie chrétienne. Nenema nye Kristotɔ ƒe agbe ema. Vous écoutez la version de la première partie, vous n'allez pas écouter la version de la seconde partie et vous condamnez la seconde partie. Vous êtes des criminels. Mi se ame ɖeka ƒe nya koa, mi mese ame mamlɛ ƒe nya o. Koa ame mamlɛ ya mi tɔ efɔ bubuwo ya zi ɖeka. Ema menyo o. Menyo o. Dieu ne travaille pas comme cela. Mawu ya mewɔna dɔ nenema o. Apprenons de Dieu. Míasrɔ̃ tso Mawu Il dit, gbɔ. je vais descendre. Ebe maɖi. Je vais aller à Sodome et Gomorrhe. Mayi ɖe Sodom kple Moi-même, Gomora. je vais vérifier. Nye ŋutɔ makpɔe kple nye Ce qu'on ŋku. dit, je vais voir si c'est vrai. Enu yi ke sem mele makpɔ be nyateƒe ya. Je ne vais pas détruire en même temps Sodome et Gomorrhe. O nye magblẽ Sodom kple Gomora zi Je ɖeka vais o. écouter, je vais aller voir moi-même d'abord. Nye ŋutɔ mayi makpɔ kple ŋkunye Et quand hafi. il est parti, il a vu que la chose était ainsi. Eyi ke wòyi ɖe Sodom kple Gomora ekpɔ be o nyateƒe ye. La sentence de destruction était proclamée. Eye tsɔtsrɔ̃ ƒe nya yi ke wogblɔ ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ yi ke wona Sodom kple Gomora eve me. Mais Dieu a trouvé un homme. Vɔ Mawu kpɔ ame Il a ɖe. trouvé Abraham. Ekpɔ Abraham. Un homme qui s'est interposé entre lui et Sodome et Gomorrhe. Ame ɖe yi ke va tɔ te ɖe eya Mawu kple Sodom ƒe. Ƒe domedome. N'eût été l'intervention d'Abraham, Lot allait être détruit avec tous les habitants de Sodome. Ne menye bena Abraham ƒe koko ɖe Sodom kple Gomora te oa, Lot agblẽ eye wòatsrɔ̃ le Sodom kple C'est Gomora. de tels hommes que Dieu cherche. Ame ma tɔgbi dim Mawu le. Des hommes qui vont s'intercéder entre lui et les pécheurs. Amewo yi ke ava nɔ te ɖe eya Mawu kple nuvɔ̃wɔlawo ƒe Des hommes qui vont domedome. lutter pour le salut des pécheurs. Amewo yi ke ate agblɔ bena nuvɔ̃wɔlawo nekpɔ ɖeɖe. Même si Lot seul était sauvé, c'était grand. Ne Lot ɖeka ŋutɔ gɔ̃ hãe kpɔ ɖeɖea, enyo. Il cherche des hommes qui vont sacrifier leur vie afin qu'un pauvre pécheur soit sauvé. Ele ame aɖe yi ke woatsɔ woƒe agbe ana bena ɖe nuvɔ̃wɔla aɖe yi ke le afi aɖe wòate kpɔ ɖeɖe dim. Dans sa quête d'un homme, Dieu a trouvé Moïse. Le yeƒe amedidi mea, Mawu kpɔ Mose. Il a trouvé Moïse. Ekpɔ Mose. Moïse a fait sortir les enfants d'Israël de l'Égypte et de l'oppression. Mose na bena Israelviwo do go tso Egipte eye wodo go tso amezizizi me. Dieu cherche un homme Mawu le ame aɖe qui dim. Va faire sortir des gens de l'Égypte, c'est-à-dire du monde. Ame aɖe yi ke ana be amewo ado go tso Egipte ye gɔme nye be xexea me. Il y a des gens qui sont trop en Égypte. Amewo le Egipte akpa. Il y a beaucoup de chrétiens en Égypte. Ɛ Kristotɔ gbogbo aɖewo le Beaucoup Egipte. D'églises sont demeurées en Égypte. Tsɔtsi gbogbo aɖewo wonɔ Egipte. Beaucoup de pasteurs sont en Égypte. Pastor gbogbo aɖewo le Egipte. Beaucoup de diaconesses sont en Égypte. Ɛ ɛ ɛ ɛ hamedada gbogbo aɖewo le Egipte. Beaucoup de groupes musicaux sont en Égypte. Enuƒoha gbogbo aɖewo le Egipte. Beaucoup d'artistes de gospel sont en Égypte. Mawu hadzila gbogbo aɖewo le Egipte. Dieu cherche un homme. Mawu le ame aɖe dim. Dieu cherche une femme Mawu le nyɔnu aɖe qui dim. Va amener des gens d'Égypte, voyez, vers Canaan. Ame aɖe yi ke ate kplɔ mɔ atso Egipte ayi ɖe Kana nyigba dzi. Dieu cherche un homme Mawu le ame aɖe qui dim. Puisse délivrer ceux qui sont sous l'oppression des pharaons, qui puisse les délivrer. Amewo yi ke le Farao ƒe amedzizizi te, ame aɖe yi ke ate ɖe ame mɔ do go le afi ma. Et il a trouvé Moïse à ce temps-là. Eye le Mose ŋɔlia ekpɔ Mose. Psaume 106, le verset 23. Salomo ƒe agbalẽ ta 160. Psaume chapitre 106. Salomo 160. Psaume 106. Salomo 160. Le verset 23. Kpukpui 23. Ce matin, Dieu est en train de dire à l'église qu'il cherche un homme. Ŋdi ka ya Mawu le nu ƒom na hame be yele ame aɖe dim. Il cherche, il dit qu'il n'en trouve pas. Ebe yele ame aɖe dim vɔ yemekpɔ ame aɖeke o. Nous lisons dans Psaume 106, le verset 10. Salomo ƒe agbalẽ 160 kpukpui 40. 23 plutôt. Kpukpui 23 boŋ. Nous le lisons. Míexlẽ. Tete wobe yeatsrɔ̃ wo ɖe menye eƒe ametiatia Mose ye tsi tre ɖe gbagbaƒe le eŋkume ne wòafa eƒe dziku nu be magagblẽ nu o. Et il parla de les exterminer. Mais Moïse, son élu, il a trouvé un homme. Mawu te kpɔ ame aɖe. Moïse, son élu, se tint à la brèche devant lui. Mose yeƒe ametiatia tsi tre ɖe eƒe ŋkume. Pour détourner sa fureur. Dieu cherche un homme qui va détourner sa fureur parce que Dieu est fâché. Dieu est en colère contre cette génération perverse. Bena wòafa eƒe dziku nu ke amewo le ame ɖe dzi ame ɖe yi ke ate afa eƒe dziku nu ɖe dzidzime ya ŋuti. Chaque jour, Dieu se met en colère. Gbawo tso gbe Mawu le dziku dom. À cause des chrétiens hypocrites. E elabe ɖe Kristotɔ nye yemenuwɔlawo. Chaque jour, Dieu se met en colère. Gbawo tso gbe Mawu le dziku dom. À cause des faux pasteurs. Ɖe alakpapasɔ ŋuti. Il se met en colère chaque jour. Mawu le edzi pim gbawo tso À cause gbe. des fausses doctrines qui sont enseignées. Le nufiafia dadawo yi ke wole amewo fiam ŋuti. Dieu se met en colère. Mawu le dziku dom. Il cherche des hommes qui vont le détourner de sa colère. Ame aɖewo yi ke ate afa eƒe dziku nu dim wole. Des hommes qui vont commencer à vivre dans la sainteté, dans la justice. Ame aɖewo yi ke atɔ kɔkɔnyenye kple dzadzɛnyenye ƒe agbenɔnɔ. Des hommes qui vont commencer à prêcher la sainteté. Ame aɖewo yi ke atɔ kɔkɔnyenye ƒe gbeƒãɖeɖe. Des hommes qui vont se lever pour prêcher la saine doctrine. Ame aɖewo yi ke tsitre eye woafia Mawu ƒe nya C'est vavãtɔ. de tels hommes que Dieu cherche dans cette génération. Ame ma tɔgbi Mawu le dzidzim le míaƒe ŋɔli ya. Il ne cherche pas des pasteurs qui appellent des gens aux cérémonies, qui appellent des gens aux anniversaires. Non! Menye pastor yi ke woayɔ amewo bena miva míaɖu azã, miva míawɔ kɔnu ya o. Ce ne sont pas de tels hommes qui cherchent. Menye ame ma tɔgbi dim Mawu le Dieu ne o. cherche pas n'importe qui, ne peut pas travailler avec n'importe qui. Menye ame sia ame ko Mawu dim le dzidzim o. Ao, Mawu mate wɔ dɔ kple ame sia ame ko o. Il a trouvé Moïse Ekpɔ Mose. qui l'a détourné de sa fureur et l'a empêché de les détruire. Eye wòna be Mawu dziku nu fa eye wòxe mɔ na Mawu be megagblẽ Israelviwo dome o. Dieu va détruire bientôt cette génération. E zã ɖe ya Mawu atsrɔ̃ míaƒe dzidzime ya. Dieu va détruire bientôt cette génération. Zã ɖe ya Mawu atsrɔ̃ míaƒe dzidzime ya. Parce qu'elle est pire que Sodome et Gomorre. Elabena míaƒe dzidzime ya enyra wu Sodom kple Gomora. Et il cherche des hommes. Eye wòle amewo dim. Il cherche des femmes. Eye wòle nyɔnuwo qui dim. Vont détourner sa colère. Amewo yi ke afa eƒe dziku nu. Des gens qui vont amener cette génération à la repentance. Amewo yi ke akplɔ dzidzime ya yi ɖe dzimetɔtrɔ me. Des hommes qui vont prêcher la saine doctrine, qui vont prêcher la vraie repentance. Amewo yi ke woaɖe gbeƒã Mawu ƒe dzimetɔtrɔ ƒe nya. Dzɔkɔnyenye ƒe nya vavãtɔa. Dieu ne cherche pas dans cette génération maintenant, Dieu ne cherche pas des gens qui ne savent que faire des miracles. Non, ce n'est pas important. Le dzidzime ya mea ɖe, menye amewo yiwo ke nye nukunuwɔlawo dim Mawu le o. Non. Ao. Dieu ne cherche pas des hommes qui ne savent que donner des voitures aux gens, donner le mariage aux gens. Ce n'est pas important. Menye amewo yiwo ke nana be amewo dzina vi, amewo yiwo ke nana be amewo zɔna mɔ, amewo yiwo ke nana be amewo ƒlena ʋu tuna ƒe, menye dim Mawu le o. Il cherche des hommes qui puissent amener des gens à la repentance. Mawu le ame yiwo katã kple amewo be ne woayi ɖe dzimetɔtrɔ me dim. C'est très important. Elle veut Des dire- gens qui vont amener ceux qui sont en Égypte, qui vont les amener à quitter l'Égypte. Ame yiwo ke ana bena ɖe, ame yiwo ke nɔ anyi ɖe Egiptea, woadzo le Egipte. Ceux qui sont sous l'oppression du péché, Dieu veut quelqu'un qui puisse les délivrer. Mawu le ame aɖe dim, ame aɖe yi ke aɖe ga amewo yiwo ke le nu vɔ̃ ƒe amedzidzidzi te. Dans sa quête d'un homme, il a trouvé Josué. Le yeƒe amedzidzi me, Mawu va kpɔ Yosua. Il a trouvé Josué. Ekpɔ Yosua. Josué chapitre 1, le verset 1 à 2. Yosua ƒe agbalẽ ta egbã kpikpi gbã yi ɖe evelia dzi. Josué chapitre 1, le verset 1 à 2. Yosua ƒe agbalẽ ta gbã kpikpi gbã yi ɖe evelia dzi. Nous le lisons. Míaxlẽ. La Bible dit, après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse, Moïse, mon serviteur est mort. Maintenant, lève-toi, passe ce Jourdain, toi et tout ce peuple, pour entrer dans le pays que je donne aux enfants d'Israël. Le Yehowa ƒe dɔla Mose ƒe ku megbe la, Yehowa gblɔ na Yosua, Nun vi, si nye Mose ƒe subɔla bena, Nye dɔla Mose ku, eya ta tsi tre, eye mia kple dukɔ blibo la miatso Yɔdan sia ayi anyigba si me be mana Israel-viwo la dzi. Moïse n'a pas pu achever la tâche. Mose mete ŋu eƒe dɔa nu o. Et Dieu a choisi Josué pour achever la tâche. Eye Mawu tia Yosua bena wòawu Mose ƒe dɔa nu. Nos prédécesseurs n'ont pas pu terminer la tâche. Míaƒe megbe ŋgɔgbedawo womete ŋu woƒe dɔ nu o. C'est pourquoi Dieu cherchait un homme dans cette génération qui va achever la tâche. Eya ta Mawu le ame aɖe dim le dzidzime ya me, ame yi ke awu edɔa nu. Il cherchait un Josué Mawu le Yosua ɖe dim qui va conduire le peuple du désert jusqu'à la terre promise. yi ke akplɔ Mawu ƒe dukɔa atso gbe dzi ayi ɖe ŋugbedonyigba dzi. C'est ça qui est important à Dieu. Ema ye le vevi ɖe na Mawu. Beaucoup sont dans le désert. Ame gbogbo aɖewo le gbe dzi. Beaucoup d'églises sont restées dans le désert. Tsɔtsi gbogbo aɖewo tsi gbe dzi. Et beaucoup de croyants sont restés dans le désert. Eye xɔsetɔ gbogbo aɖewo tsi gbe dzi. Dans le désert, c'est la sécheresse. Le gbe dzia ɖe eku ɖiɖi nɔna Beaucoup fi ma. d'églises sont sèches. Egbea hame gbogbo aɖewo ƒu Beaucoup kpakpakpla. de croyants sont secs. Egbea xɔsetɔ gbogbo aɖewo ƒu Ils sont kpakpakpla. restés dans le désert parce qu'il n'y a pas assez d'eau dans le désert. Eye wotsi gbe dzi elabena etsi gbogbo ɖeke mele gbe dzi Il n'y a o. pas l'eau de la parole dans le désert. Mawu nya ƒe tsi mele gbe dzi o. Beaucoup de croyants sont restés dans le désert. Il manque de la parole. Eye xɔsetɔ gbogbo aɖewo tsi gbe dzi elabena enya eƒo te do. Il manque de la parole du salut, de la parole de la justice, de la parole de la vérité, de la parole de la sainteté. Dzimetɔtrɔ ƒe nya, kɔkɔnyenye ƒe nya, dzɔdzɔnyenye ƒe nya, nyateƒe ƒe nya eƒo te do. Beaucoup sont restés dans le désert. Xɔsetɔ gbogbo aɖewo tsi gbe Dieu dzi. cherche un Josué dans cette génération Mawu le Yosua ɖe dim le dzidzime ya me. qui va conduire des gens du désert jusqu'à la terre promise. Ame aɖe yi ke ate kplɔ amewo tso gbe dzi ayi ɖe ŋugbedonyigba dzi. Est-ce qu'il va te trouver Ɖe Mawu akpɔ woa? dans le désert? Le gbe dzi. Les serpents mordaient des gens. Ah, edawo ɖuna amewo. Dieu cherche un homme Mawu le ame aɖe dzi. qui puisse sauver des gens de ces serpents. Amewo yi ke ate xɔ na amewo le dan ƒe ameɖuɖu me. Beaucoup de pasteurs sont restés dans le désert. Pastor gbogbo aɖewo tsi gbe dzi. Ils sont devenus secs, ils sont devenus froids, ils sont devenus impuissants, nonchalants. Wova nye pastor yi ke ƒu kpakplakpla. Wonye ame ƒaƒãwo, ame yiwo ke nye ame beliwo, kuviatɔwo wotrɔ zu. Beaucoup sont restés dans le désert. Wotrɔ wotsi gbe dzi. Ils n'ont plus d'eau. Etsi megale wo si o. Ils n'ont plus d'eau. Etsi megale wo si Leurs o. enseignements, ce ne sont que des mirages. Eye woƒe nufiafia nye bleziblezi ɖeɖe Ce sont ko. que des mirages. Wonye bleziblezi. Dieu cherche un homme. Mawu le ame aɖe dzi. Et dans sa quête d'un homme, dans l'époque biblique, il a trouvé David. Eye le yeƒe amedzidzi me le Biblia ƒe ŋɔlia ekpɔ David. À l'époque où il a trouvé David, Le gayime wokpɔ David a, David n'était pas un adultère. David mekpɔ nye ahasiwɔla David o. n'avait pas couché, il n'avait pas encore couché avec Bathsheba, la femme d'Urie. Mekpɔ dɔn kple Batseba yi ke yi Uriya ƒe srɔ̃. S'il était dans cette condition, Dieu n'allait pas le chercher. Ne gama me David dɔn kple Batseba, Mawu mate akpɔe o. Dieu n'allait pas l'utiliser pour terrasser Goliath. Mawu mate azãe bena wòate amu Goliath aƒu anyi o. Dieu cherchait un homme. Mawu le ame aɖe dzi. Un homme selon son cœur. Ame aɖe le eƒe dzidzi À nu. l'époque là, David était un homme selon le cœur de Dieu. Le David ƒe ŋɔlia le David nye ame le Mawu ƒe dzidzi nu. Il cherchait un homme selon son cœur qui va s'opposer à Goliath. Ame aɖe le eƒe dzidzi nu, ame aɖe yi ke ate va kpe kɔ kple Goliath. Vous savez très bien que Goliath avait défié le peuple de Dieu. Minya bena Goliath edo ɖika Mawu ƒe Et dukɔ. Goliath avait dit, je cherche un homme qui vienne combattre avec moi. Eye Goliath be ɖe, mele ŋutsu aɖe dim le mia dome. Ame yi ke ate wɔ aʋa kplim. Goliath même a cherché un homme, il n'a pas trouvé. Goliath ŋutɔ hã di ame le Israel dome vɔ mekpɔ ame ɖeke o. Il n'a pas trouvé Saül. Mete kpɔ Saül o. Il n'a pas trouvé Joab. Mekpɔ Joab o. Il n'a pas trouvé Abner. Mekpɔ Abner o. Il n'a pas trouvé Eliab. Mekpɔ Eliab o. Mais cependant, Gama mea. Dieu lui a trouvé un homme qui puisse s'opposer à Goliath. Mawu ya te kpɔ ame ɖe yi ke ate tsitre ɖe Goliath Il a ŋkume. trouvé David. Ekpɔ David. Dans cette génération encore, Le dzidzime ya me Dieu kea. cherche des hommes. Mawu le amewo dzi. Dieu cherche des femmes Mawu le nyɔnuwo qui dzi. vont s'opposer au Goliath. Amewo yiwo katã kpe akɔ kple Goliath Des o. Goliath qui veulent dominer le peuple de Dieu. Goliath yi ke wodzi bena yewoaɖu Mawu ƒe dukɔa. Aujourd'hui, le monde veut dominer l'église. Egbea eye xexea me dzi be yeava ɖu Mawu ƒe dukɔa dzi. Dieu cherche un homme Mawu le ame aɖe qui dzi. puisse renverser la puissance du monde sur l'église. Ame aɖe yi ke ate mu xexea me ƒe ezizi le hamea dzi. 1 Samuel chapitre 17, le verset 10. Samuel gbãtɔ ta 70. 1 Samuel chapitre 17, Samuel gbãtɔ ta 70. le verset 10. Kpukpui 10. Nous le lisons. Míaxlẽ. Le Philistin dit encore, je jette en ce jour un défi à l'armée d'Israël. Donnez-moi un homme et nous nous battons ensemble. Eye Filistitɔ la gblɔ bena, meɖe alɔme le Israel ƒe aʋalɔgonu egbe. Miɖe ŋutsu ɖeka nam ne mía kpli míawɔ aʋa. Il dit, je lance un défi aujourd'hui au peuple d'Israël. Ebena ɖe egbe medo aɖika Israel ƒe aʋalɔgo. Je cherche un homme qui puisse relever le défi de ces derniers temps. Ke Mawu le ame aɖe yi ke ate a aɖe ɛ aɖika yi ke woda na Mawu wòaɖe. David a relevé le défi. David ya ete ɖe aɖika Mawu. Je cherche des hommes de Dieu qui vont relever le défi. Mawu le Mawu ƒe amewo dim yi ke ate aɖo aɖika ŋu. Le défi que Dieu veut qu'on relève, Eye aɖika yi ke ŋuti Mawu dzi be míaɖoa. c'est d'amener des multitudes au ciel. Ye bena mía akplɔ ehahoa katã yi ɖe dziƒo. C'est le défi que Dieu veut qu'on relève. Ke aɖika ma ye Mawu dzi be míaɖo. Parce que c'est le défi que le diable nous a lancé. Le diable dit, vidons le ciel, personne n'ira au ciel. Eye aɖika ma ye Satana ɖo na Mawu ƒe dukɔa elabena Abosam bena ne mina míana bena dziƒo netsi ƒloƒlo, ame ɖeke mayi ɖe dziƒo o. Donc si tu es un vrai homme de Dieu, tu dois relever ce défi. Ke ne nènye Mawu ƒe amea, edze be aɖika ma nàɖo eŋuti. Le défi que tu dois relever, c'est faire tout pour que le ciel soit rempli de personnes. Eye aɖika yi ke ŋuti nàɖo ye nye bena na wɔ ɖe sia ɖe bena dziƒo dziƒo ne yɔ fũu kple ame. Mais quel défi on relève aujourd'hui? Vɔ egbe ɖe aɖika Oh, tu es malade, viens, tu seras guéri. Oh, ne le le dɔa, va la kpɔ Tu edɔ cherches yɔyɔ. le visa, viens, je vais relever ce défi, tu vas avoir le visa. Le le mɔzɔgbalẽ dzi ma, va, nye ma ɖo aɖika ma ŋuti la Tu kpɔ veux te mɔzɔgbalẽ. marier, viens, je vais relever ce défi. Eh, ne le esɔ dim ne le be yeaɖea, va, nye ma ɖo aɖika ma ŋuti. C'est seulement ce que nous savons faire. Tu veux une voiture, viens, je vais relever le défi. Enu ma ko nyam mi le, eh, eʋu ne le dzia, va, ma ɖo aɖika ma ŋuti. Tu veux que tes ennemis meurent, viens, je vais relever ce défi. Le dzi be wò futɔ ne kua, va, nye ma ɖo aɖika ma ŋuti. Mais vous ne pouvez pas relever le défi du salut des âmes. Vɔ luʋɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe aɖika ya, mi meɖo na ŋuti. C'est pourquoi Gbeɖe o. Dieu dit qu'il cherche un homme, il n'en trouve pas. Eya ta Mawu bena ɖe yele ame ɖe dim vɔ yemekpɔ. Dieu a raison. Mawu tɔ dzɔ. Dieu a raison. Mawu tɔ dzɔ. Je cherche un homme. Mawu le ame ɖe dzi. Je cherche un homme. Mele ame ɖe dzi. Je cherche un homme. Mele ame ɖe dzi. Mais il dit qu'il n'en trouve pas. Vɔ ebe yemekpɔ ame ɖe Toujours o. dans sa quête d'un homme, Le yeƒe amedzidzi me, Dieu a trouvé Daniel. Mawu te va kpɔ Daniel. Dieu a trouvé Daniel. Mawu kpɔ Daniel. Il a trouvé Shadrach, Meshach et Abednego. Ekpɔ Shadrach, Meshach kple Abednego. Shadrach, Meshach et Abednego qui n'ont pas craint l'ordre du roi Nebuchadnezzar. Eh, Shadrach, Meshach kple Abednego yi ko womevɔ̃ efia Nebukadnezar ƒe sedede o. Daniel chapitre 2, le verset 8. Daniel ƒe agbalẽ ta 2 kpukpui 4. Daniel chapitre 2. Daniel ƒe agbalẽ ta 2. Daniel chapitre 2. Daniel ƒe agbalẽ ta 2. Le verset 8, nous le lisons en éveil. 4 míaxlẽ le ʋegbe me. Fia la xɔ edzi gblɔ bena, medie sii keŋ be ɣeyiɣi ko dzi miele elabena. Daniel 2. Oui, Daniel ƒe agbalẽ ta 2 kpukpui 4. Vas-y, je vais voir. Fia la xɔ edzi gblɔ bena, medze sii keŋ be ɣeyiɣi ko dzi miele elabena miekpɔ bena mieɖo tame kplikpaa ke ma ke. Daniel 1, 8. Daniel ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui 4. Boŋ míaxlẽ. Ke Daniel ɖo ɖe tame be yema yemele fia ƒe nuɖuɖu kple ŋue tsɔ ge agblẽ kɔ ɖo na ye ɖokui o. Daniel chapitre 1, le verset 8. Daniel résolut de ne pas se souiller par les mains du roi. Dieu cherche des hommes résolus. Mawu le ame yiwo ke tso nyame kplikpaa dim. Hein? Dieu cherche des hommes résolus. Mawu le ame yiwo ke tso nyame Je kplikpaa ne dim. veux pas me souiller avec des mains du roi. Nyematsɔ efia ƒe nuɖuɖu agblẽ kɔ ɖo na ɖokuinye o. Aujourd'hui, plusieurs pasteurs sont tombés dans la corruption. Egbea, pastor gbogbo aɖewo wodze efififi me. Une petite enveloppe du roi Satan, ça les a emportés. Eye efia Satana ƒe agba ale kotoku vitukui aɖe koa ekɔ dzoe. Une petite voiture du roi Satan, ça les a emportés. Efia Satana ƒe ʋu vi ɖe koa ekɔ dzoe. Une petite corruption, des gens qui sont tombés déjà dans le péché, ils viennent, vous les mariez. mariés en même temps. Ça vous a emporté, vous n'êtes pas résolu. Ekɔ ɖo gbogbo fi ɖe ame yiwo ke le zɔhɛzɔzɔ me wodze matre me wova nye gbɔ be miawɔ srɔ̃ɖeɖe na yewo kɔa mi lé alɔ na wo ema miedze kɔ ɖo gbogbo me vɔ. Sans régler leur situation. Vɔ mi mena bena ɖe wotrɔ yewo ƒe pasɔwo gbɔ eye wove ʋu me le afi ma wotrɔ dzi me o. Corruption. Ema nye kɔ ɖo Daniel gbogbo. S'est résolu. Daniel etso nya me À kplikpa. cause de l'argent, plusieurs serviteurs de Dieu ont oublié la parole de Dieu. E egbea le gata Mawu ƒe ame gbogbo ɖewo woŋlɔ be Mawu ƒe nya. Tout ce qu'on peut faire pour avoir l'argent, c'est ce qu'on fait. Enu sia nu yi ke wote wɔ be ga ne su yewo si eye ko wɔm wole. Et on rejette la parole de Dieu. Eye wotsɔ Mawu ƒe nya On ƒu gbe. rejette les avertissements du Seigneur. Eye wotsɔ Mawu ƒe tokaɣla ƒu gbe. L'essentiel, c'est de posséder, se posséder, posséder, posséder. Eye enu yi ke nye vevitɔ na wo ko nye be malɔ nu, malɔ nu, malɔ nu, malɔ nu. Daniel lui a pris la résolution. Vɔ Daniel ya etso nya me Je ne peux kplikpa. Pas me souiller avec les mains du roi parce qu'il savait que tous les mains du roi passaient par des sacrifices, étaient sacrifiés aux idoles. Ebena ɖe nye matsɔ efia ƒe nuɖuɖu agblẽ kɔ ɖo na ɖokuinye o elabe enya bena efia ƒe nuɖuɖuwo wotsɔ na wotia vɔ na eye Babilon ƒe voduwo. Je cherche des hommes résolus dans cette génération. Mawu le ame yiwo ke tso nya me kplikpa dim le dzidzime ya me. Des hommes résolus à prêcher le vrai évangile. Ame yiwo ke tso nya me kplikpa bena Mawu ƒe nya vavãtɔ ko míagblɔ. Des hommes résolus qui ne craignent pas la fureur du roi Satan. Ame yiwo ke womevɔ̃na na efia Satana ƒe dzikudodo o. Des hommes résolus, des femmes résolues qui ne craignent pas des hommes. Ame yiwo ke nye ame tso nya me kplikpawo, ŋutsu tso nya me kplikpawo, nyɔnu tso nya me kplikpawo yi ke womevɔ̃na na agbetɔ ɖeke Ce sont de o. telles personnes que Dieu cherche. Ame ma tɔgbi dim Mawu le. Nebuchadnezzar avait demandé à Shadrach, Meshach et Abednego d'adorer la statue d'or qu'il avait érigée. Eye Nebukadnezar ebia Shadrach, Meshach kple Abednego bena woadze klo ade ta agu na yeƒe sikalegba yi ke yewɔ. Sinon, il allait les jeter dans la fournaise ardente. Ne menye nenema oa, yeakɔ aƒu gbe ɖe dzota la me. Ces jeunes hommes ont répondu. E, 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 ŋutsuvi yawo ɖo ŋuti nɛ be. Dans Daniel chapitre 3. Daniel ƒe agbalẽ ta etɔ̃. Daniel chapitre 3. Daniel ƒe agbalẽ ta etɔ̃. Nous allons le lire. Míaxlẽ. Le verset, Daniel chapitre 3. Daniel ƒe agbalẽ eta Le verset etɔ̃. 16. Kpukpui wuiade. Nous le lisons. Míaxlẽ. Tete Sadrak, Mesak kple Abednego woɖo ŋu gblɔ na fia la bena, Nebukadnezar, nya si ŋuɖoɖo nya sia ŋuɖoɖo ŋu meve mí o. Kpɔ ɖa, mía Mawu si subɔm míele la ate ŋu aɖe mí tso kpo dzobibi la me, eye wòate ŋu aɖe mí tso wò fia si me. Shadrach, Meshach et Abednego répliquèrent au roi Nebuchadnezzar: Nous n'avons pas besoin de te répondre là-dessus. Voici notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente et il nous délivrera de la main de ta main, ô roi. Sinon, sache, ô roi, que nous ne servirons pas tes dieux et que nous n'adorerons pas la statue d'or que tu as élevée. Dieu cherche de tels hommes, des hommes qui ont une conviction, des hommes qui sont déterminés, résolus à obéir à Dieu plutôt qu'aux hommes. Ke ne menɔ alea o hã la, efia nye bena míele wò Mawuwo subɔ ge akpɔ gbeɖe o, eye míaɖo gbe ɖa na sikalegba si nèli anyi la o. Ke Mawu le ame mawo tɔgbi dim, ame yiwo ke womavɔ̃ na ame aɖeke o, womavɔ̃ na ŋutsu aɖeke o, womavɔ̃ na nyɔnu aɖeke o, eye woatɔ te kplikpaa eye woaʋu woƒe xɔse me na amewo. Aujourd'hui, Satan a érigé la statue d'or, des ornements d'or. Egbea, Mawu, eh, Satana eva li eh, dza, sika ƒe dzadzraɖo ƒe sikalegba le ehamea me. Et il demande à tout le monde de l'adorer. Eye wòle eh, biabiam wɔm na ame sia ame be wonedze klo woasubɔe. Et des pasteurs disent: ceux qui ne veulent pas adorer cette statue d'or seront persécutés. Eye pastor be o ame yiwo ke womasubɔ Satana ƒe eh, eh, sika dzadzraɖo ƒe sikalegba yi ke wòli da ɖe hamea me oa, míati wo yome. Si vous avez une conviction, vous allez parler comme Shadrach, Meshach et Abednego. Roi, roi pasteur, nous n'avons pas besoin de te répondre là-dessus. Ne mienye ame yiwo ke tso nya me kplikpa abe Sadrak, Mesak kple Abednego ene, miate aɖe ŋu miate miate aɖe ŋu na efia yi ke nye pastor bena ɖe ee efia mi me mi magate aɖo nya ma ŋuti na wo. Si un pasteur veut t'amener à désobéir à la parole de Dieu, tu dois lui résister. Ne pastor aɖe dzi be yeakplɔ be le agblẽ kɔ ɖo na Mawu ƒe nya edze bena nàtɔ te kplikpaa le eƒe ŋkume. Cela est biblique. Ema ele Biblia nu. L'apôtre Paul a réprimandé Pierre. Apɔstɔ Paulo gbe nya eke mo na Petro. Et Jésus réprimandait souvent ses disciples. Eye Yesu ŋutɔ gbe na nya eke na mo na eƒe Et l'apôtre nusrɔ̃lawo. Paul a dit à Timothée: prêche la parole, reprend, censure, exhorte. Eye apɔstɔ Paulo ŋutɔ gblɔ na Timoteo bena gbe nya kamo. Donc tout le monde, on peut reprocher tout le monde, on peut censurer tout le monde. Il n'y a pas un pasteur qui est au-dessus des censures de Dieu. Eye elabena woate akamo, woate agbe nya na pastor ɖe sia ɖe elabe pastor ɖeke mele eta na Mawu ƒe nya o. Aucun pasteur n'est parti à la croix. Pastor ɖeke meyi ɖe atitsoga ŋuti Aucun o. pasteur n'a versé son sang pour les âmes. Pastor ɖeke mekɔ eƒe ʋu ɖi bena luʋɔ ne kpɔ ɖeɖe o. Jésus est au-dessus de tout le monde et tout le monde doit se soumettre à la seigneurie de Jésus. Yesu le ta na ame sia ame eye ame sia ame ɖo la dze klo na Yesu ƒe aƒetɔ nyenye. Shadrach, Meshach et Abednego ont dit non, tu es roi dans ce pays, tu es roi à Babylone. Bien que nous sommes des étrangers, nous n'allons pas adorer la statue que tu as érigée. Eye Sadrak, Mesak kple Abednego ɖo ŋu na Nebukadnezar bena ɖe nyateƒe be wòe nye fia le Babilon. Nyateƒe nye bena míawo ya aboyome míenye le gbɔwò vɔa míma adze klo ade ta agu na wò sikalegba o. C'est de tels hommes que Dieu cherche. Ame ma tɔgbi ye Mawu dim le. Pourquoi ces jeunes-là avaient tellement d'assurance? Nu ka ta e, ɖekakpui etɔ̃ yawo e, kakaɖedzi sia su wo si o? Proverbe chapitre 28, le verset 1. Lododo ƒe agbalẽ ta blaeve enyi. Pourquoi ils avaient une telle assurance? Pourquoi ils ont pu tenir tête au roi Nebuchadnezzar? Nu ka ta woawo ya wote tɔ te kplikpaa le Nebukadnezar ƒe ŋkume o? Un roi qui faisait mourir qui il veut et Ah. qui faisait vivre qui il veut. Efia ɖe yi ke wuna ame sia ame yi ke dzroe. Efia ɖe yi ke nana be ame sia yi ke dzroe enɔna agbe faa. Proverbe chapitre 28, le verset 1. Lododo ƒe agbalẽ ta blaeve enyi kpikpi gbã. Le méchant prend la fuite sans qu'on le poursuive. Le juste a de l'assurance comme un jeune lion. Ame aɖeke menya ame vɔ̃ɖi yi ɖe eŋu hafi wòsina o. Ke ame dzɔdzɔewo ɖea dzi ɖi abe dzatavi Le ene. méchant prend la fuite Ame vɔ̃ɖi esina sans qu'on ne le poursuive. vɔ ame aɖeke menyanɛ o. Celui qui n'est pas juste, Ame yi ke mele dzɔdzɔe celui oa, qui est méchant, ame yi ke nye ame vɔ̃ɖi il ya, tremble devant les persécuteurs. ame ma edzona nyanyanya le yometsilawo Il ŋgɔ. tremble devant Satan. Edzona nyanyanya le Satana ƒe Il ŋkume. tremble devant les démons. Edzona nyanyanya le gbɔgbɔvɔ̃ Mais ƒe le ŋkume. juste a de l'assurance comme un jeune lion. Vɔ ame dzɔdzɔe ya, kakaɖedzi nɔna esi abe dzatavi ene. Donc Shadrach, Meshach et Abednego, ils étaient justes. C'est pourquoi ils ont pu tenir tête au roi despote. Ke Sadrak, Mesak kple Abednegoa wonye ame dzɔdzɔe eya ta woawo ya wo vɔvɔ̃ ɖeke meɖo le Nebukadnezar ƒe ŋkume o. Dans sa quête d'un homme, Dieu a trouvé Jérémie. Le yeƒe amedzidzi me Mawu kpɔ Yeremia. Jérémie chapitre 1. Yeremia ƒe agbalẽ ta gbã. Jérémie chapitre 1. Yeremia ƒe agbalẽ ta gbã. Le verset 4 à 10. Kpukpui 4 yi ɖe 10a dzi. Nous le lisons. Míaxlẽ. Eye Yehowa ƒe gbe va gbɔnye hafi mava mewò ɖe dɔme la menya o. Mekɔ ŋuwò hafi nèdo tso dɔme eye metsɔ wò ɖo nyagblɔɖi ɖe na dukɔwo eye megblɔ bena o Aƒetɔ Yehowa, kpɔ ɖa, nyemate ŋu aƒo nu o elabena nyemetsi o. Yehowa gblɔ nam bena mèganɔ gbɔgblɔm be nyemetsi o, ke boŋ afi sia afi si maɖo wò ɖo la nayi eye gbe siwo katã made asi na nagblɔe. Mègavɔ̃ wo o elabena meli kpli o be maɖe wò, Yehowa ye gblɔe. Eye Yehowa do eƒe asi ɖa ke tɔ nu nam eye Yehowa gblɔ nam bena kpɔ ɖa, metsɔ nye nyawo le nuwò me dem. Kpɔ ɖa, metsɔ wò ɖo dukɔwo kple fiaɖuƒewo nu, nàlã nu eye nàgbã nu, nàtsrɔ̃ nu eye nàgblẽ nu, nàtso aƒe eye nàƒã nu. Ici, Dieu a appelé Jérémie. Le teƒe ya Mawu yɔ Et Yeremia. Jérémie dit, je suis un enfant. Eye Yeremia bena o ɖevi ko menye. Il dit, ne dis pas que je suis un enfant. Mawu bena megagblɔ be ɖevi ko menye Un o. homme qui est disposé, moi je peux l'utiliser. Ame aɖe yi ke te sɔgbe koa mate azẽ. Ne les crains pas. Megavɔ̃ wo. Dieu cherche des hommes qui ne craignent pas des hommes. Mawu le amewo yi ke mate vɔ̃ amegbetɔwo dzi. C'est vers des hommes qui t'envoient. Pourquoi tu les crains? Si tu crains des hommes, tu ne peux pas leur parler. Ke amegbetɔwo gbɔ Yehowa le wò dɔm ɖo. Ke ne le vɔvɔ̃m na agbetɔwo aɖe, enya yi ke Mawu gblɔ na wò be nàgblɔ na woa, le ate gblɔ na woa. La crainte de l'homme tend un piège. Agbetɔ ƒe vɔvɔ̃a etre na ame o. Quand tu crains un homme, tu ne peux pas accomplir la justice de Dieu. Ne le vɔ̃ na agbetɔa, mate wɔ Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye o. Ça, c'est très important. Ele vevi ɖe. Donc Dieu cherche un homme. Ke Mawu le ame aɖe Il dzi. cherche les Abraham. Ele Abrahamu Il dzi. cherche les Moïse. Ele Mose Il dzi. cherche les Josué. Ele Yosua Il dzi. cherche les David. Ele David Il dzi. cherche les Daniel. Ele Daniel Il dzi. cherche les Jérémie. Ele Yeremia Il dzi. les cherche pour cette génération Elle perverse et corrompue. Wo dim le dzidzime gbegblẽ trotro ya me. Dieu cherche un homme. Mawu le ame aɖe dzi. Un homme plein de grâce de Dieu. Ame aɖe yi ke yɔ fũ kple Mawu ƒe Un amenuveve. homme plein de piété. Ame aɖe yi ke yɔ fũ kple Mawu sosroɖa. Dieu cherche un homme plein de bonté. Ame aɖe yi ke yɔ fũ kple dɔmetɔtrɔ. Un homme plein de divinité. Ame aɖe yi ke yɔ fũ kple Mawu ƒe Un homme agbe. plein de sagesse. Ame aɖe yi ke yɔ fũ kple nunya. Un homme plein de l'Esprit de Dieu. Ame aɖe yi ke yɔ fũ kple Mawu ƒe gbɔgbɔ. Un homme plein de bons témoignages. Ame aɖe yi ke yɔ fũ kple ɖaseɖiɖi nyui. C'est C'est de tels hommes que Dieu cherche. Ame ya tɔgbi Mawu di. C'est de telles femmes que Dieu cherche. Ame ya tɔgbi di Mawu Et le. dans sa quête d'un homme, il a trouvé quelqu'un dans le Nouveau Testament. Eye le yeƒe amedzidzi me le amewo domea, ete va kpɔ ame aɖe le nya ɛ ɛ nubabla yeyea me. Acte chapitre 6. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta 6. Acte chapitre 6. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta 6. Acte chapitre 7, 6, le verset 7. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui 6. La Bible dit, la parole de Dieu se répandait de plus en plus. Le nombre des disciples augmentait beaucoup à Jérusalem et une grande foule de sacrificateurs obéissait à la foi. Étienne, plein de grâce et de puissance, faisait des prodiges et de grands miracles parmi le peuple. Quelques membres de la synagogue, dits des affranchis de ceux des Cyrénéens et de ceux des Alexandrins, avec des Juifs de Cilicie et d'Asie, se mirent à discuter avec lui. Mais ils ne pouvaient résister à sa sagesse et à l'esprit par lequel il parlait. Donc Étienne ici était plein de grâce, plein d'esprit, plein de sagesse. Ke le teƒe ya Stefano ya eyɔ fũ kple amenuveve kple ŋusẽ eye wòyɔ fũ kple ɛ ɛ ɛ nunya. Il a défié les chefs religieux de son époque. Ɛ Stefanoa ete do ɖika na yeƒe ɛ woƒe kplɔlawo gama Il a me. défié les chefs religieux apostates. Ɛ Mawu ƒe amewo yi ke de megbea ɛ ɛ ɛ ete tsitre ɖe wo ŋuti. Il a défié les chefs, hein, religieux qui ne conduisaient plus le peuple de Dieu sur le bon chemin. Ɛ ete do ɖika na Mawu ƒe amewo yi ke womekate le Mawu ƒe dukɔa kplɔm o. À tel point qu'il a été persécuté, il a été lapidé. Va se ɖe esime wotsi eyome eye woƒu kpe. Quand on a lancé la première pierre, Eyi ke wote kpe gbãtɔa. Étienne n'a pas changé de conviction. Etienne ɛ Stefano ƒe kakaɖedzi metrɔ. Sa conviction sur le salut n'a pas changé. Yeƒe kakaɖe eɖeɖekpɔkpɔ dzi metrɔ. Sa conviction sur la sainteté n'a pas changé. Yeƒe kakaɖedzi ɖe kɔkɔenyenye dzi metrɔ. Sa conviction sur la décence dans l'habillement n'a pas changé. Yeƒe kakaɖedzi le awudodo le nɔnɔme nyuitɔ me metrɔ. Sa conviction sur l'existence de l'enfer et du ciel n'a pas changé. Yeƒe kakaɖe dzomavɔ kple dziƒo dzi metrɔ. Sa conviction sur les témoignages de l'au-delà n'a pas changé. Yeƒe kakaɖe ɛ ɛ ɛ ɛ ekumegbe ƒe numetoto ƒe ɖaseɖiɖi ŋuti metrɔ. On a lancé la deuxième pierre. Woƒu kpe velia. Sa conviction n'a pas changé. Yeƒe kakaɖedzi Il a metrɔ. reçu une pierre sur l'œil. Exɔ kpe ɖeka ɖe Sa ŋku. conviction n'a pas changé. Metrɔ. Il a reçu une pierre sur l'autre œil. Egaxɔ kpe ɖeka ɖe ŋku Sa velia. conviction est demeurée ferme. Yeƒe kakaɖedzi tɔ te. Maintenant, des milliers de pierres pleuvaient sur lui, mais il n'a pas changé la conviction jusqu'à la mort. C'est de tels hommes que Dieu recherche. Azɔ ekpe gbogbo aɖewo wole dzadzam ɖe yama dzi le dzo ŋkume afi sia afi vɔ yeƒe kakaɖedzia metrɔ kpɔ ame ma tɔgbi di Mawu le. Dieu recherche des hommes. Mawu le amewo dim. Dieu recherche des hommes Mawu le amewo dim. qui puissent travailler avec lui, Amewo yi ke te wɔ qui dɔ kpli. puissent le ressembler. Ame yi ke Il woaɖi. cherche des hommes saints, Ele ame kɔkɔewo des dim. hommes justes, Ame dzɔdzɔewo des dim. hommes fidèles, Ame yiwo ke nye des nuteƒewɔlawo. hommes qui pleurent avec lui, Ame yiwo ke le avi fam kple qui yama. pleurent avec lui pour cette génération perverse. Ame yiwo ke wole avi fam kple Mawu ɖe dzidzime gbegblẽ Des ya hommes ta. qui pleurent pour le salut des âmes. Ame yiwo ke fana abi ke na luʋɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Aujourd'hui encore, Egbe kea. tu es à la recherche des hommes Mawu le amewo dim. pleins d'esprit de Dieu. Ame yiwo ke yɔ fũ Pour les utiliser. be ya Il cherche be des ya hommes zã. comme Paul. Ele amewo dim abe Paulo ene. Il cherche pour confronter les Élimas. Ɛ ame yiwo ke te tsitre ɖe yili mɔ ŋuti. Les Élimas qui veulent détourner les proconsuls de la vraie parole de Dieu. Ame yiwo ke nye elimɔ yi ke wodzi bena yewo aɖe aʋafia dudzikpɔla dzo ɖa le eɖeɖekpɔkpɔ gbɔ. La Bible dit Pierre et Paul remplis du Saint-Esprit. Biblia bena eyi ke Paulo yɔ fũ kple Il gbɔgbɔ kɔkɔe la. fixa Élimas et lui dit, pour un temps tu ne verras plus le soleil. Ekpɔ Elima gã eye wogblɔ nɛ bena va se ɖe ɣeyiɣi ɖe me magakpɔ woe o. Il cherche des hommes pleins du Saint-Esprit. Ele ame yiwo ke yɔ fũ kple gbɔgbɔ Il ne kɔkɔe cherche dzi. pas des hommes et des femmes pleins de fornication, pleins d'adultère, pleins de mensonges, pleins d'hypocrisie, pleins de mèches, pleins de collant. Non! Menye ame yiwo ke yɔ fũ kple matre, yɔ fũ kple ahasi, yɔ fũ kple mɛsiwo, yɔ fũ kple kɔlawo kple atakpiviwo, yɔ fũ kple ɛ gavi kple etɔwo. Il ne cherche pas des hommes pleins de commérage, Menye ame yiwo ke yɔ fũ kple amenyagbɔgblɔ des o. hommes pleins d'orgueil, pleins de dictature. Non! Menye ame yiwo ke yɔ fũ kple dada o kple ŋutasesẽ o. Il ne cherche pas de tels hommes-là. Menye ame ma tɔgbi dim Des wole o. hommes qui vivent dans le péché secret. Non! Menye ame yiwo ke nɔna gbe ɖe ŋu Il ne, le cherche ɣaɣlaƒe pas, o. il ne cherche pas des hommes de Dieu qui sont partis prendre des talismans de Indian power. Il ne les recherche pas. Menye ame yiwo ke yɔ ɖokui ƒe Mawu ƒe amewo vɔ wotsa lãwo kple India power o. Il cherche des hommes pleins d'Esprit Saint, pas pleins des esprits démoniaques. Menye ame yiwo ke yɔ fũ kple gbɔgbɔ vɔ̃wo vɔa. Ame yiwo ke yɔ fũ kple gbɔgbɔ kɔkɔe. C'est de telles personnes qui cherchent. Ame ma tɔgbi dim Ils wole. ne cherchent pas des hommes qui vont seulement aller aux écoles pastorales alors qu'ils ne sont pas pleins d'esprit de Dieu. Menye ame yiwo ke dena Biblia suku vɔa Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖeke mele wo me o. Ils ne cherchent pas des hommes qui vont seulement à l'école théologique alors qu'ils sont remplis des théologies sataniques. Menye ame yiwo ke yina Biblia suku vɔ be Satana ƒe Biblia sɔsrɔ̃ ƒe nufiafia ko le wo si o. Non! Ao. Des hommes comme Paul. Amewo abe Paul Des ene. hommes comme Étienne. Amewo abe Qui Stefano ont ene. une conviction qui mène la vie de justice, de sainteté. Ame yiwo ke kakaɖedzi sua si wonɔna kɔkɔenye kple dzɔdzɔenye ƒe agbe. Ézéchiel chapitre 3. Ezekiel ƒe agbalẽ ta etɔ̃. Ézéchiel chapitre 3. Ezekiel ƒe agbalẽ ta etɔ̃. Dieu cherche un homme. Mawu le ame aɖe dim. Dieu cherche un homme. Mawu le ame aɖe dim. Ézéchiel chapitre 3. Ezekiel ƒe agbalẽ ta etɔ̃. Je ne suis qu'à l'introduction de mon message. Ke miaƒe Mawu nya ƒe kpɔkplɔ ye me koe ma. Nous n'avons pas encore commencé. Mi mekpɔ dze Mawu nya ŋutɔ gɔme Nous ne o. sommes qu'à l'introduction. Kpɔkplɔ ye me koe ma. Ézéchiel chapitre 3, Ezekiel ƒe agbalẽ ta etɔ̃. le verset 1. Kpukpui gbã. Nous lisons en hébreu. Míaxlẽ ƒe gbe me. Eye wògblɔ nam bena, Amevi, ɖu nu si kpɔm nèle la, du ɖu agbalẽ sia, eye yi nàɖɔ ƒo e, eye yi nàɖɔ ƒo nu kple Israel ƒe aƒe la. Il me dit, fils de l'homme, mange ce que tu trouves, mange ce rouleau. Le rouleau symbolise la parole de Dieu, symbolise les Écritures. Et va parler à la maison d'Israël. Dieu cherche des hommes remplis des Écritures, remplis de la vraie parole de Dieu. Ebena ne eye wògblɔ nam bena, Amevi, ɖu nu si kpɔm nèle la, ɖu agbalẽ sia, eye yi nàɖaƒo nu kple Israel ƒe aƒe la. Agbalẽ ye nye Mawu ƒe nya, ke Mawu le amewo dim, ame yiwo ke ayɔ fũ kple Mawu ƒe nya dim. Le verset 7. Kpukpui adre. Mais la maison d'Israël ne voudra pas t'écouter parce qu'elle ne veut pas m'écouter. Car toute la maison d'Israël a le front dur et le cœur endurci. Ebe ke Israel ƒe aƒe la mele to ɖo ge wò o, le esi wogbe toɖoɖom ta, elabena ŋgonu kplala kple dzi kuatri li na Israel ƒe aƒe blibo la. Dans chaque génération, Dieu suscite un homme. Le dzidzime ɖe sia ɖe me, Mawu ɖena ame ɖe Dieu do go. a suscité Ézéchiel, mais il dit à Ézéchiel, je sais qu'ils ne vont pas t'écouter parce qu'ils ne vont pas m'écouter aussi. Eye Mawu gblɔ na Ezekiel bena ɖe menya be mekpɔ wò ya, vɔ menya be womase wò nya o, elabena wogbe be yewomase nye Yehowa Parce ƒe que nya la maison d'Israël a le front dur et le cœur endurci. Les églises ont le front dur, les pasteurs le front dur. Ils ne veulent pas délaisser leur péché. Elabena ŋgonu kplala kple dzi kuatri li na Israel. Ke egbea le dzidzime ya mea, ŋgɔ kplala le hamewo si, ŋgɔ kplala le Mawu ƒe amewo si. Ils ne veulent pas changer. Wogbe be yewomatrɔ. C'est pourquoi le Seigneur dit à Ézéchiel, Eya ta magblɔ na Ezekiel be, voici j'endurcirai ta face kpɔ ɖa mana wò ŋkume nasẽ pour que tu l'opposes à leur face. abe woƒe ŋkume ene. J'endurcirai ton front Mana wò ŋgɔnu nanɔ pour que tu kplala l'opposes à leur front. abe woƒe ŋgɔnu ene. Dieu cherche de tels hommes Ame ma tɔgbi dim qui Mawu sont le. prêts à endurcir leur front contre le péché. Ame yiwo ke woate sẽ ŋuta ɖe nu vɔ̃ ŋuti. Je rendrai ton front comme un diamant. Mawɔ wò ŋku na asẽ abe lotamekpe ene. Plus dur que le roc. Eye wòali yewu akliha. Parce que les pécheurs ont le front dur. Je vais te rendre plus dur que, afin que tu les brises. Elabe nu vɔ̃ wɔlawo ƒe dzi kuatri, woƒe dzi sesẽ, woƒe ŋgɔ le kplala. Nya ma na be wò ya aƒe ŋgɔnuwo la sẽ awu akliha. Cet enseignement est subdivisé en trois parties. Míaƒe Mawu nya ya míeme ɖe akpa etɔ̃. Premier point, Akpa gbãtɔ. la recherche d'un homme par Dieu. Mawu le ame ɖe dim. La recherche d'un homme par Dieu. Mawu ƒe amedzidzi. Deuxième point, Teƒe velia. la sélection d'un homme par Dieu. Mawu ƒe ametiatia. La sélection d'un homme par Dieu. Mawu ƒe ametiatia. Le troisième point, Teƒe etɔ̃lia. l'homme sanctifié et soumis. Ame yi ke ŋuti kɔ eye wòbɔbɔ ɖokui. Le premier point, la recherche d'un homme par Dieu. Teƒe gbãtɔ mía akpɔe Mawu ƒe amedzidzi. Le deuxième point, la sélection d'un homme par Dieu. Evelia Mawu ƒe ametiatia. Le troisième point, l'homme sanctifié et soumis. Etɔ̃lia ame yi ke ŋuti kɔ eye wòbɔbɔ ɖokui. Dans toute génération, Le dzidzime ɖe sia dans dzidzime me. toute communauté dépravée, Le dzidzime alo afi gbegblẽ ɖe sia dans ɖe. toute communauté corrompue, perverse, Le afi sia afi yi ke nu vɔ̃ kple tatralia. dans toute génération pécheresse, Le dzidzime yi ke le nu vɔ̃ ɖe sia ɖe Dieu me. cherche toujours un homme converti, Mawu dina ame trɔ dzime un ɖe. homme transformé, Ame yi ke trɔ. un homme juste, Ame dzɔdzɔe. un homme saint, Ame kɔkɔe. un homme racheté par le sang de Jésus. Ame ɖe yi ke xɔ woxɔ ƒle to Yesu Kristo ƒe ʋu Philippiens me. Chapitre 2, le verset 15. Filipitɔ ƒe agbalẽ ta 2 kpukpui 50. Philippiens chapitre 2, Filipitɔ ƒe agbalẽ ta 2 le verset 15. kpukpui 50. Philippiens chapitre 2, le verset 15. Filipitɔ ƒe agbalẽ ta 2 kpukpui 50. Afin que vous soyez irréprochables et purs, des enfants de Dieu irrépréhensibles, au milieu d'une génération perverse et corrompue, parmi laquelle vous brillez comme les flambeaux dans le monde. Bena miazu mokaka manɔŋutɔ kple ame dzadzɛwo, Mawuvi siwo nye ame maɖifɔ le dzidzime gɔglɔ̃ trotro kpaɖikpaɖi titina. Donc Dieu cherche des hommes irréprochables dans une génération corrompue. Ke Mawu le ame yiwo ke nye mokaka manɔŋutɔwo dim le dzidzime trotro kpaɖikpaɖi me. Romains chapitre 12. Romatɔ ƒe agbalẽ ta 12. Il cherche des hommes transformés. Ame tɔtrɔwo dim wòle. Romains chapitre 12. Romatɔ ƒe agbalẽ ta 12. Transformés par la grâce de Dieu. Ame yiwo ke Mawu ƒe amenuveve trɔ. Romains 12, verset 2. Romatɔ ƒe agbalẽ ta Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Il cherche des hommes qui puissent discerner la volonté parfaite de Dieu. La volonté parfaite de Dieu. Romatɔ ƒe agbalẽ ta 12 kpukpui 2. Eye migana miaƒe anyinɔnɔ naɖi xexe sia me o. Kafi mitrɔ miaƒe nɔnɔme to miaƒe tamesusu ƒe yeyewɔwɔ me boŋ, bene miadzro nu si nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu, nu si nyo eye wòdza, enyo, eŋu nyui eye wòle blibo la me kpɔ. Ke Mawu le ame aɖewo dim, ame aɖewo yi ke ate wɔ ɖe eya Mawu ƒe lɔlɔ̃nu dzi. C'est de tels hommes qui recherchent. Ame ma tɔgbi dim wòle. Des gens qui sont transformés. Ame yiwo ke trɔ. Des gens qui ne se conforment pas au monde. Ame yiwo ke womewɔna ɖe xexea me Qui ne tɔ dzi marchent o. pas comme le monde marche. Ame yiwo ke mezɔna abe xexea me Qui ne tɔ o. s'habillent pas comme le monde Ame s'habille. yiwo ke womedona awu abe xexea me ene o. C'est de telles personnes que Dieu recherche. Ame ma tɔgbi ye Mawu di. Pourquoi il recherche de telles personnes? Katã Mawu le ame ma tɔgbi dim Puisque nous o. parlons de la recherche d'un homme par Dieu. Elabena míele nu ƒom to be Mawu le ame aɖe dim. Ésaïe chapitre 6 verset 8. Pourquoi il recherche de tels hommes? Ezaya ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui 4. Ésaïe chapitre 6. Ezaya ƒe agbalẽ ta 6. Ésaïe Katã Mawu le chapitre ame 6 dim le o. verset 8. Ezaya ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui 4. Ouvre la Bible. Ʋu wò Biblia. Ésaïe chapitre 6 le verset 8. Ezaya ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui 4. J'entendis la voix du Seigneur disant, Qui enverrai-je et qui marchera pour nous? Je répondis, Me voici, envoie-moi. Tete mese Aƒetɔ la ƒe gbe gblɔ bena, Ame ka madɔ? Ame ka yi na mi? Tete mebena, Nye nye si, dɔm. Dieu cherche un homme pour l'envoyer. Mawu le ame aɖe dim be yeadɔ. Dieu cherche un homme pour l'utiliser. Mawu le ame aɖe dim be yeazã. Dieu cherche un homme pour lui donner une mission spécifique. Ah, Mawu le ame aɖe dim bena yeade dɔ tɔxɛ aɖe asi nɛ. Parce qu'il ne peut pas utiliser n'importe qui. Elabena mate azã ame sia ame ko. C'est un Dieu saint qui est à la recherche d'un homme. Mawu kɔkɔe aɖe le ame dim. Il ne peut pas chercher un homme souillé. Mate adi ame yi ke ƒo ɖi o. L'homme souillé ne peut que se repentir. Ame yi ke ƒo ɖia edzi be ko Mais wòatrɔ. l'homme saint devient un instrument de Dieu. Vɔ ame yi ke ŋuti kɔa etrɔ zuna ŋudɔwɔnu le Il Mawu ne ƒe peut pas asi me. utiliser un homme sale. Mawu mate azã ame ƒo ɖi ɖeke o. Parce que la Bible dit dans Amos 3, verset 3, Le Amos ƒe agbalẽ ta 3 kpukpui 3 deux me. hommes marchent ensemble sans être convenus. Ame eve wozɔna si womeɖo gbe ɖi Vous o. ne pouvez pas marcher avec Dieu si vous n'êtes pas dans la même ligne que lui. Mi mate azɔ kple Mawu ne mia kple Mawu ƒe gbe mele ɖeka o. Pourquoi il cherche un homme? Nu ka ta wole ame aɖe C'est dim pour o? l'utiliser. Bena yeazãe. Et avant qu'Esaïe n'entende la voix qui disait, Qui enverrai-je? Eye hafi Ezaya nase egbe yi ke gblɔ bena ame ka madɔ? Avant qu'il ne réponde que moi voici, envoie-moi. Hafi Ezaya naɖo ŋu bena enye nye si dɔm ma. Il a réglé sa vie devant le Seigneur. Ezaya ɖɔ yeƒe agbe ɖo le Mawu Il est ŋkume. devenu un homme saint devant le Seigneur. Ezaya trɔ zu ame kɔkɔe le Mawu ƒe Dans ŋkume. Ésaïe chapitre 6, le verset 5. Le Ezaya ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui 5 me. Ésaïe chapitre 6, le verset 5. Ezaya ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui Alors 5. je dis, malheur à moi, je suis perdu. Je suis perdu, car je suis un homme dont les lèvres sont impures. J'habite au milieu d'un peuple dont les lèvres sont impures. Et mes yeux ont vu le roi, l'Éternel des armées. Tete megblɔ be alelele evɔ nam elabena ame nuyi makɔmakɔ menye eye mele dukɔ si ƒe nuyi mekɔ o la dome elabena nye ŋkuwo kpɔ fia Yehowa Zebaot. Et ici, Esaïe a fait une confession. Le teƒe ya Ezaya wɔ nyameʋuʋu Il dit, aɖe. oh, je suis perdu. Ebe alelele evɔ nam. Je ne peux pas utiliser quelqu'un qui ne reconnaît pas qu'il est perdu, qui n'a pas fait une confession. Ɛ Mawu mate azã ame aɖe yi ke metrɔ dzime ame aɖe ke ame aɖe yi ke menya bena evɔ na ye o. La Bible dit que c'est en confessant de la bouche qu'on parvient au salut. Ɛ Biblia bena le to eme bubu me ye wo yina kɔkɔkpɔkpɔ gbɔ. Esaïe a confessé ici. Ezaya eʋu me le Je teƒe suis ya. un homme souillé. Ebe ame nu ye makɔmakɔ Malheur à moi. Evɔ nam. Je vis dans le péché secret. Menɔna gbe ɖe nu vɔ̃ Malheur à me. moi. Evɔ nam. Je suis un fornicateur. Menye amatrewɔla. Malheur à moi. Evɔ nam. Je suis un adultère. Menye ahasiwɔla. Malheur à moi. Evɔ nam. Je suis un rebelle. Menye aglãdzela. Vous devez faire d'abord la confession avant de parvenir au salut. Edze be miaʋu eme kapi miakpɔ ɖeɖe. Car je suis un homme aux lèvres impures. Elabe nye nu yɔ mekɔ o. Il a reconnu son état. Edo dzesi eƒe nɔnɔme. Il n'a pas caché sa rébellion. Meɣla yeƒe aglãdzedze Si vous o. voulez que Dieu vous utilise, Ne mi di be Mawu nezã mia. vous devez faire une confession sérieuse. Edze bena miawɔ emeʋuʋu akɔɖetɔ. Si vous voulez que Dieu vous utilise, Ne mi di be Mawu nezã mia. vous ne devez pas cacher vos péchés à Dieu. Medze be miakɔ miaƒe nu vɔ̃ Vous ne ɣla devez de pas Mawu o. cacher vos manquements à Dieu. Medze be enu yi ke ʋe todo me miatsɔ Vous ne ɣla devez de pas Mawu o. cacher vos faiblesses à Dieu. Medze bena miaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔ miatsɔ ɣla de Esaïe n'a Mawu o. pas caché sa faiblesse comme plusieurs pasteurs le font. Egbe Yesaya ɖe metsɔ yeƒe gbɔdzɔgbɔdzɔ ɣla abe ale yi ke egbea pastor gbogbo ɖewo wɔna ene o. Il y a des pasteurs adultères. Pastor yi ɖewo lia wowɔna hasi. Ils ne sont pas sérieux comme Esaïe. Wo ye womenye ame anukuaretɔ abe Il y Yesaya a ene des o. pasteurs masturbateurs. Pastor ɖewo li woɖena tsi ɖe wo ɖokui Ils ne ŋuti. sont pas sérieux comme Esaïe. Wo ya womenye anukuaretɔ abe Yesaya Il y a ene des o. femmes, des pasteurs qui ont deux femmes. Pastor ɖewo lia esrɔ̃ eve le wo si. Ils ne peuvent pas faire la restitution. Womate aɖɔ ɖɔɖɔɖo Ils ne o. peuvent pas dire malheur à moi. Womate gblɔ be evɔ nam o. Si vous ne pouvez pas dire cela, Ne mi mate gblɔe wɔ vous ya. êtes disqualifié. Miawo ya mi mesɔ gbe na dɔ. Quand il a fait cette confession, Eyi ke wòʋu eme. Il a été purifié. Eŋuti kɔ. Vous confessez d'abord Mia aʋu eme. Et on vous purifie. Eye woakɔ mia ŋuti. Vous déclarez vos péchés, Mia agblɔ miaƒe nu on vɔ̃wo. Vous pardonne, on vous purifie. Eye woatsɔ ke mi woaklɔ mia ŋuti. Ne demandez pas la sanctification alors que vous demeurez dans la puissance du péché. Ɛ mi megabia be Mawu ne kɔ mia ŋuti vɔ mi le miaƒe nu vɔ̃ Vous me. Ne voulez pas abandonner le péché, vous cherchez la sanctification. Mi medi be miaɖe asi le miaƒe nu vɔ̃ ŋuti o vɔ mi di be woakɔ mia ŋuti. Esaïe a abandonné d'abord le péché. Esaya egblẽ eƒe nu vɔ̃ Il ɖi. A reconnu cela. Ede dzesi Il ye. Était prêt. Esɔ gbe. C'est pourquoi il disait malheur à moi. Eya ta gblɔ be evɔ nam. Il était contrit. Ɛ eye ƒe dzi gbã. Il pleurait à cause de son état de péché. Efa vi le yeƒe nu vɔ̃ ta. Et alors, Eye emegbe le verset 7 d'Ésaïe chapitre 6, kpukpui 6 le Esaya ƒe agbalẽ ta 6 me. Nous lisons le verset 6 d'abord. Mais l'un des séraphins vola vers moi, tenant à la main une pierre ardente qu'il avait prise sur l'autel avec des pincettes. Il en toucha ma bouche. Il dit, ceci a touché tes lèvres. Ton iniquité est enlevée. Vous voyez? Donc on peut enlever le péché. Les gens disent que hein, on ne peut pas ne pas enlever le péché. On ne peut pas ne pas vivre dans le péché. Ton iniquité, ton péché, ta souillure, ta fornication, ton adultère a été enlevé. Esaya ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui 6 tete serafiwo dometɔ ɖeka dzo va gbɔnye eye wòlé kpe xɔdzo hee hɛ̃ si wotsɔ abe ɖe ɛ si wotsɔ abe ɖe le vɔsamlekpui la me la ɖe asi eye wòtsɔe lili nu nam gblɔ bena kpɔ ɖa esia ka nu yi ŋu na wò wò vodadawo woɖe ɖa ke taflatse ke amewo gblɔna bena womate aɖe nu vɔ̃ ɖa o be nuvɔ̃ agbetɔ ya nu vɔ̃ ko wowɔna be womate ɖe nu vɔ̃ ɖa o le teƒe ya wogblɔ bena woɖe wo vodadawo ɖa ke woɖe wo ahasia ɖa woɖe wo matria ɖa woɖe wo tsiɖeɖe ɖe ame ɖokui ŋutia ɖa woɖe wo kɔɖo gbegblẽ ɖa woɖe wo alakpa ɖa wo fififia woɖe ɖa. Jean-Baptiste a dit, voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Jésus est venu pour ôter le péché du monde. Yohanes mawutsidetanamela eyi ke wòkpɔ Yesu bena mikpɔ Mawu ƒe alẽvi yi ke tsɔ xexeame ƒe nu vɔ̃ yina ɖa ekɔ xexeame ƒe nu vɔ̃ ɖa. Quand le péché est ôté, on dit maintenant que vous vivez dans la sainteté. Ne woɖe nu vɔ̃ ɖa le miaƒe agbe mea wogblɔna bena amea ele agbe le kɔkɔenyenye me. C'est pourquoi on lui a dit, Eya ta wogblɔ nɛ be ceci a touché tes lèvres. Esia tɔ nu na wò. Ton iniquité est enlevée. Wò vodadawo ɖe ɖa. Et ton péché est expié. Eye wolé avu wò nu vɔ̃wo. Esaïe avait un langage sale. Esaya ƒe numenya ƒe numegbe Un menyo. Langage souillé. Yeƒe numegbe eƒo ɖi. Il bavardait tellement. Esaya eƒona nu Il kpoli mettait akpa. Sa bouche dans n'importe quoi. Etsɔna eƒe nu ya dona nu sia nu me. On dit, ton iniquité a été expiée. Wobena woɖe wo vodadawo ɖa. Parce que ceci a touché tes lèvres. Elabe nu sia tɔ nu yi na wò. Frère, Nɔviwo. Frère, Nɔviwo. C'est de tels hommes que Dieu cherche. Ame ma tɔgbi ye Mawu le dzidzim. Dieu est à la recherche d'un homme. Mawu le ame aɖe dim. Pourquoi? Pour l'envoyer. Nkata be yeadɔe. Et avant de l'envoyer, Eye hafi wòadɔe ya. Cette personne doit faire une confession. Ame ɖe ame ma eɖo la wɔ nyameʋuʋu aɖe. Cette personne doit permettre à Dieu d'expier ses péchés. Ame ma eɖo la ɖe asi ɖe Mawu ŋuti bena wòaklɔ yeƒe nu vɔ̃ Cette ɖa. Personne doit devenir saint devant Dieu. Ame ma eɖo la trɔ zu ame kɔkɔe le Mawu ƒe ŋkume. Dieu avait choisi Saül pour ce dernier. Dieu avait choisi Saül. Mawu tia Saül tsã. Mais ce dernier est retourné dans la désobéissance. Vɔ Saül la etrɔ yi ɖe tomaɖomaɖo me. Quand vous retournez dans votre péché, Ne mi trɔ yi ɖe miaƒe nu vɔ̃ mea. Vous devenez enfant du diable. Mi trɔ zu Satana ƒe Vous vi. N'êtes plus enfant de Dieu. Mi meganye Mawu ƒe vi o. Parce que celui qui pèche est du diable. Elabena ame yi ke wɔna nu vɔ̃ la enye Quand vous retournez Satana dans votre tɔ. Péché, Ne mi trɔ yi ɖe miaƒe nu vɔ̃ mea. Vous perdez le privilège du ministère. Ɛ. Edɔ yi ke wotsɔ de asi na miaƒe enu nyuia, ela ela e e ƒe gɔmetɔkpɔa ela xɔ ɖe mia si. Vous perdez le privilège du ministère. Ke e e mɔnukpɔkpɔ yi ke mi ɖo bena miawɔ Mawu ƒe dɔa magasu mia si o. Saül était roi. Saul enye fia. Il est retourné dans le péché. Etrɔ yi ɖe nu vɔ̃ me. Il a perdu le privilège du ministère. Ke mɔnukpɔkpɔ yi ke wòɖo bena wòawɔ Mawu ƒe dɔa megasu esi Si ke o. vous êtes un ouvrier, Ne mi nye Mawu ƒe un dɔwɔla, pasteur, mi nye pastor, un diacre, mi nye un hamefofo, évangéliste, mi nye mawunyakakala, un prophète, mi nye nyagblɔɖila, un fondateur d'église, mi nye hameɖoɖa. Mais vous vivez dans le péché caché. Vɔ mi wɔ mi nɔna agbe ɖe nu vɔ̃ ɣaɣla me. Comme Saül, le privilège du ministère vous est retiré. Mais Saül était encore, il était demeuré roi. Saül était encore assis sur la royauté. Cependant, le ministère et le service lui étaient retirés. Ke ne mi nɔna agbe ɖe nu vɔ̃ ɣaɣla me abe Mawu ƒe ame enea, abe Saul ene yi ke togbɔ be eganye fia, enɔna anyi ɖe fiazikpuia dzia, mɔnukpɔkpɔ yi ke wòɖo bena wòawɔ Mawu ƒe dɔa ya megale esi o. Togbɔ be enɔ anyi ɖe zikpuia dzi. Nenema ke ne nye nye pastor, ne nye nye agbalẽyila, ne nye nye mawunyakakala, ne nye hame fofo, hame dada, vɔ nenɔna agbe ɖe nu vɔ̃ ɣaɣla mea, mɔnukpɔkpɔ yi ke la su asiwò be lawɔ Mawu ƒe dɔa maganɔ asiwò. Tu continues, tu es toujours roi dans l'église. Pasteur, tu es toujours roi dans l'église. Tu es toujours roi de plusieurs églises. Comme Saül, il était toujours roi, mais Dieu n'était pas avec lui. Ke la kpɔtɔ anɔ hame ya lo, la kpɔtɔ anɔ ha ƒe ŋgɔ abe pastor ene, la kpɔtɔ anɔ ha ƒe ŋgɔ abe hame dada, hame fofo ene. Vɔa ami sisia meganɔ dzi o. Abe Saul ene eyi ke wògbe wɔ tomaɖomaɖo na Mawu ƒe nya koa, woxɔ ami sisia le esi. Beaucoup sont rois dans leurs églises, mais Dieu s'est retiré d'eux. Ame gbogbo aɖewo nye fia le woƒe hamewo me vɔa Mawu dzo le wo gbɔ. Samson était toujours le juge d'Israël pour les délivrer des Philistins, mais Dieu s'était retiré de lui parce qu'il s'était retrouvé dans les cuisses de Delilah. Eh, sa, eh, sa, eh, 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 Simson ɖe, eh, togbɔ be eganye ʋɔnudrɔ̃la le Israel, Mawu di be yeazãe atsɔ ɖe Israel viwo ɖe le Filistitɔ ƒe asi mea. Eyi ke Simson eve ti Delila ƒe atame koa, Mawu ƒe gbɔgbɔ edzo le edzi. 1 Samuel chapitre 13, le verset 14. Samuel gbãtɔ ta 8. 1 Samuel chapitre 13. Samuel gbãtɔ ta 8. 1 Samuel chapitre 13, le verset 14. Samuel gbãtɔ ta 8 kpukpui 4. La Bible dit, Biblia be. Et maintenant, ton règne ne durera pas. Ne durera point. L'Éternel s'est choisi un homme selon son cœur. Ke azɔ wò fiaɖuɖu mali ke o. Yehowa di ŋutsu bubu si dze eŋu. Il a choisi David. Etia David. Mais Saül était toujours sur le trône. Vɔa Saul la egakpɔtɔ nɔ anyi ɖe fia fia. Aujourd'hui, les chefs religieux sont toujours sur le trône. Mais Dieu a choisi d'autres personnes. Mais ils ne le savent pas. Egbea ɖe eh, Mawu ƒe amewo wokpɔtɔ le woƒe fiazikpuia dzi lɔ be yewonye hameɖola, yewonye hamekplɔlawo vɔa Mawu tia ame bubuwo menye o. Et l'Éternel l'a destiné à être le chef de son peuple parce que tu n'as pas observé ce que l'Éternel avait commandé. Eye Yehowa tia ɖo fia ɖe eƒe dukɔ nu elabena mele melé se si Yehowa de na wò la me ɖe asi o. Dieu a commandé la sainteté, Dieu a recommandé la sainteté, il a recommandé le salut, il a recommandé la justice. Mais vous vous êtes détourné de ses commandements, il s'est retiré de vous. Mawu de kɔkɔnyenye, dzɔdzɔenyenye, nyateƒe ƒe se, vɔ miawo ya mi mewɔ ɖe edzi o. Eya ta Mawu dzo ɖa le mia gbɔ. Saül était toujours sur le trône, mais le Seigneur l'a retiré le service. Saul ekpɔtɔ nɔ anyi ɖe fiazikpuia dzi vɔ Mawu xɔ dɔa le esi. Si un homme déçoit Dieu, il va chercher quelqu'un d'autre pour le remplacer. Ne ame aɖe de dzi le ƒo na Mawua, Mawu va dina ame bubu bena wòawɔ eƒe lɔlɔ̃nu. Si tu rejettes l'offre gratuite du salut, le Seigneur va le donner à quelqu'un d'autre qui l'accepte. Ne le gbe xɔxɔkpɔkpɔ ƒe nunana, Mawu atsɔe ade asi na ame bubu yi ke alɔ̃e. Si tu as, tu refuses, tu rejettes les témoignages de l'au-delà, Dieu va chercher d'autres personnes qui vont croire à cela. Ne wò ya nègbe be yemase ekumegbe ƒe ɖaseɖiɖi oa, Mawu la tia ame bubu yi ke axɔ ɖe nya ma dzi Et la ase. personne sera sauvée. Eye ame akpɔ ɖeɖe. 1 Samuel chapitre 15, verset 26. Samuel gbãtɔ ta 50 kpukpui 36. 1 Samuel chapitre 15. Samuel gbãtɔ ta 50. Ce n'est pas parce que Saül a pris le chemin de la désobéissance que tout le peuple de Dieu doit le suivre dans sa désobéissance. Menye bena Saul la eto eto tomaɖomaɖo ƒe mɔ eya ta dukɔa katã adze yome le tomaɖomaɖo ƒe Le mɔ dzi salut o. est personnel. Ɖeɖekpɔkpɔ nye ame ŋutɔ tɔ Quand ƒe bien nya. même que l'évangile est universel. Togbɔ bena Mawu ƒe nya nye xexe godoa tɔ. 1 Samuel chapitre 15, verset 26 à 28. Samuel gbãtɔ ta 50 kpukpui 40. Kpukpui 28 yi ɖe 42 dzi. Samuel dit à Saül, je ne retournerai point avec toi, car tu as rejeté la parole de l'Éternel, et l'Éternel te rejette, afin que tu ne sois plus roi d'Israël. Samuel gblɔ na Saul bena, Nyemagagbugbɔ kpli wò o, elabena ègbe Yehowa ƒe gbe, eye Yehowa hã gbe wò be màgaɖu fia ɖe Israel nu o. Et comme Samuel se tournait pour s'en aller, Saül le saisit par le pan de son manteau qui se déchira. Ke esi Samuel trɔ be yeadzo la, elé eƒe awu ʋlaya toga eye wòdze. Samuel lui dit, l'Éternel déchire aujourd'hui de dessus toi la royauté d'Israël et il la donne à un autre qui est meilleur que toi, qui est meilleur que toi, qui est meilleur que toi. Si tu déçois Dieu, si tu retournes dans le péché, Dieu va te remplacer par quelqu'un qui est meilleur que toi. Tete Samuel gblɔ nɛ bena, Yehowa dze Israel fiaɖuƒe la le asiwò egbe, eye wòtsɔe na hawòvi si nyo wu o. Ke ne wò ya nègbe be yemawɔ ɖe Mawu ƒe nya dzi oa, nègbe be yemaɖo to Mawu ƒe nya oa, Mawu atsɔ edɔa de asi na ame aɖe yi ke nyo wu o. Il va chercher un homme et il va trouver. Ela di ame eye wòakpɔe. Il a trouvé David. David a remplacé Saül. Ekpɔ David eye David va le Saul teƒe. Si vous ne voulez pas que Dieu vous remplace, revenez, revenez, revenez à Dieu. Ne mi medi be Mawu ne ɖɔli mia, ne tsɔ ame bubu aɖɔli mi oa, mitrɔ gbɔ va Mawu gbɔ. Frères et sœurs, frères, tu Nabi- m'écoutes aujourd'hui. Ne- Dieu t'a choisi pour évangéliser, pour sortir avec des mégaphones très tôt le matin, pour aller dans les marchés, pour prêcher. Tu as rejeté ce travail, Dieu te rejette. Il va te remplacer par quelqu'un qui est meilleur que toi. Nɔvi nèle sem kɔnye, Mawu tia wò bena nàtsɔ megaphone aɖi sa ŋdikanya agblɔ Mawu nya, aɖi sa le asiwo me, akaka Mawu ƒe nya la, vɔa nègbe be yemawɔ dɔ ma o. Nye bena Mawu adi ame bubu yi ke anyo wu wò eye wòatsɔ dɔ ma de asi nɛ. Tu as abandonné le ministère et tu es parti dans le monde pour chercher de l'argent. Depuis que tu as trouvé du travail, tu ne sers plus Dieu. Depuis que tu as trouvé du travail, tu vis dans l'immoralité. Dieu te rejette. Il te remplace par quelqu'un qui est meilleur que toi. Eyi ke nègbe kpɔ dɔ koa, mègabuna tame tso Mawu ƒe dɔa ŋuti o. Vɔ Mawu tia wò bena na akaka yeƒe nya la. Ke nègbe kpɔ dɔa koa, evɔ Mawu ƒe dɔa ya le ɖe asi le eŋuti, mègawɔ naneke o. Eye evɔ le va tɔ agbenɔnɔ le matre me, le va tɔ agbenɔnɔ le kɔɖo gbegblẽ me. Nye bena Mawu axɔ dɔa le asiwò eye wòatsɔe de asi na ame bubu yi ke nye wu wò. Samuel dit à Saül, Samuel gblɔ na Saul bena, l'Éternel s'est choisi un homme selon son cœur. Mawu di ame le eƒe didi nu. Premièrement, l'homme selon le cœur de Dieu, c'est un homme converti. Gbã, ame yi ke nye ame le Mawu ƒe didi nua, enye ame yi ke trɔ dzi me. Deuxièmement, l'homme selon le cœur de Dieu, c'est un homme consacré. Ke evelia, ame yi ke le Mawu ƒe didi nua, enye ame yi ke tsɔ eɖokui sa vɔ. Troisièmement, l'homme selon le cœur de Dieu, c'est un homme circoncis de cœur. Ke etɔ̃lia, ame yi ke le Mawu ƒe didi nua, enye ame yi ke wotso dzi vavã na. C'est cet homme que Dieu cherche. Ame ma tɔgbi dim Mawu le. Dieu est à la recherche d'un homme. Mawu le ame aɖe dim. À la recherche d'un homme converti. Ame aɖe yi ke trɔ dzi me. Acte chapitre 3, le verset 19. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta 3 kpukpui 80. Acte chapitre 3, Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta 3 le verset 19. kpukpui 80. Rapidement, Acte chapitre Kaba. 3, Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta 3 le verset 19. kpukpui 80. Nous le lisons. Míaxlẽ. Egblɔ bena, eya ta mitrɔ le miaƒe dzi me eye migbugbɔ be woatutu miaƒe nu vɔ̃wo. C'est ça, un homme converti. Ame trɔ dzi me. La Bible dit, Biblia be, Repentez-vous donc et convertissez-vous pour que vos péchés soient effacés. C'est de un tel homme que Dieu recherche. Ame ya tɔgbi Mawu di bena amewo yi ke woƒe nu vɔ̃wo wotutu ɖa. Deux, Evelia, l'homme selon le cœur de Dieu, c'est un homme consacré. Ame yi ke le Mawu ƒe didi nua, enye ame yi ke tsɔ eɖokui Romains sa vɔ. chapitre 12, le verset 1. Romatɔ ƒe agbalẽ ta 11 kpukpui gbã. Romains chapitre 12, le verset 1. Romatɔ ƒe agbalẽ ta 11 kpukpui Je gbã. vous exhorte donc, frères, par la compassion de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. C'est ça la consécration. Azɔ mexlẽ nu mi nɔviwo to Mawu ƒe dɔmetɔtrɔ me bena miatsɔ miaƒe ŋutilãwo awɔ vɔsasa gbagbe si ŋuti kɔ si dze Mawu ŋu, esi anye miaƒe mawusubɔsubɔ gbɔgbɔmetɔ. Ame yi tɔgbi Mawu le dzidzim, ame yiwo ke tsɔ ɖokui sa vɔwo, wotsɔ ɖokui sa vɔ na Mawu. Ton corps, ton âme, ton esprit doivent appartenir à Dieu. Wò ŋutilã, wò luʋɔ, wò gbɔgbɔ ɖo la nye Mawu tɔ. Ton corps doit appartenir à Dieu. Wò ŋutilã ɖo la nye Mawu tɔ. Ton argent doit appartenir à Dieu. Wò ga ɖo la nye Mawu tɔ. Ta voiture, ta maison, tout doit appartenir à Dieu. Wò ʋu, wò aƒe, enu sia nu ɖo la nye Mawu tɔ. C'est ça la consécration, c'est un tel homme que Dieu recherche. Ema nye ame ɖokui tsɔ sa vɔ, ame ma tɔgbi dim Mawu Un homme le. selon le cœur de Dieu, en toi, c'est un homme circoncis de cœur. Etɔ̃lia, ame yi ke nye ame le Mawu ƒe didi nua, enye ame aɖe yi ke tso dzi vavã na. La circoncision du cœur, c'est la sanctification, c'est la pureté du cœur. Wo alo tso dzi vavã na ame aɖe ye nye be amea eŋuti kɔ. La circoncision du cœur voudra dire que le prépuce du cœur qui constitue le péché, l'immoralité, la fornication, le vol, le mensonge, ce prépuce est enlevé et tu deviens un homme sanctifié. Ke ne wobe tso dzi vavã na ame aɖe ye nye bena edzi ƒe bolobolo yi. yi ke nye nu vɔ̃, yi ke nye nu vɔ̃ ƒe kea, woɖe ɖa. Ke ne wogbe ɖe nu vɔ̃ ƒe kea ɖa, woɖe edzi ƒe bɔlɔbɔlɔe ya ɖa, yi ke nye nu vɔ̃ ɖa koa, ame ma eŋuti kɔ, etrɔ zu ame kɔkɔe. Jérémie chapitre 4, verset 4. Yeremia ƒe agbalẽ ta ene kpukpui ene. Circoncisez-vous pour l'Éternel, circoncisez vos cœurs. Un homme selon le cœur de Dieu, c'est un homme dont le cœur est circoncis. Ebe mitsɔ aʋa na miaƒe dzi na Mawu, mitsɔ aʋa na miaƒe dziwo. Ke ame yi ke wotsoa aʋa na, ame yi ke ƒe ŋuti kɔa, enye ame aɖe yi ke wotso dzi ƒe aʋa na. Deuxième point de notre message. Míaƒe Mawu nya ƒe akpa La evelia. Sélection d'un homme par Dieu. Mawu ƒe ame tiatia. La sélection d'un homme par Dieu. Mawu ƒe ame tiatia. L'homme que Dieu veut choisir, Ame yi ke Mawu le dzidzim ma. C'est celui-là qui est prêt à dire: Ye nye ame yi ke sɔgbe be yeagblɔ be. Seigneur, je veux être au centre de ta volonté. Mawu aƒetɔ medi be manɔ wò lɔlɔ̃nu ƒe titina. C'est quelqu'un qui est sérieux. Ame aɖe yi ke e, ame yi ke nye aŋkuaɖetɔ. Dieu verra si cette personne est sincère. Mawu la kpɔ be ame ma ɖe e, enye aŋkuaɖetɔa. Dieu verra si cette personne est soumise totalement. Mawu la kpɔ be ame ma ɖe wo bɔbɔ eɖokui keŋkeŋ ma. Vous savez, Minya. Dieu cherche des gens spéciaux pour des objectifs spéciaux. Mawu le ame tɔxɛwo dim na taɖodzinu tɔxɛwo. Il dresse les conditions Mawu ena yeƒe ame tiatia ƒe et les dzedzeme. Qualifications. Eye e, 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 enya yi ke woate atsɔ kafu Si vous les kafukafunyawo. Remplissez, alors il vous sélectionne. Ke ne kafukafunya mawo dze na mi eye dze- dzedzeme ma le mia sia ke mi sɔgbe na Si eƒe vous allez dɔ. Pour chercher du travail dans une entreprise, il y a des conditions, il y a des qualifications. Si vous répondez à ces conditions, à ces qualifications, alors on vous prend. Ke ne mi yi dɔwɔƒe aɖe be miadzi dɔa ke edɔ yi ke wole dzidzim e, ame yi ke sɔgbe na dɔa ƒe dzedzeme ɖe li eye woaxlẽ na mi eye kafukafu nya ɖoɖo la nɔa amea si ne kafukafu nya mawo dze na mia ke miate xɔ dɔ fa. Parce que Dieu ne veut pas utiliser n'importe qui. Elabena Mawu mele ame sia ame ko dim o. 2 Timothée chapitre 2, le verset 19. Timoteo velia ta ve kpukpui wi 2 asieke. Timothée 2, 19. Timoteo velia ta ve kpukpui wi asieke. La Bible dit: Biblia be. Néanmoins, le solide fondement de Dieu reste debout. Ses conditions restent debout. Ses qualifications restent debout. Avec ses paroles qui lui servent de sceau. Le Seigneur connaît ceux qui lui appartiennent. Et quiconque prononce le nom du Seigneur, qui s'éloigne de l'iniquité. Gake la Mawu ƒe gɔmeɖoɖo anyi sesẽ la lia ke eye nutre nutrenu sia li nɛ. Aƒetɔ la nya ame siwo nye etɔwo eye ame sia ame si yɔ Aƒetɔ ƒe ŋkɔ la nate ɖa le madzɔmadzɔnyenye gbɔ. Toute personne qui veut que Dieu l'utilise, qui s'éloigne de l'iniquité. Ame sia ame si di be Mawu nezã ya nete ɖa le madzɔmadzɔnyenye gbɔ. Si toute personne qui veut être cet homme que Dieu cherche, Dieu recherche, cette personne doit s'éloigner de l'iniquité. Ame aɖe yi ke di bena yeanye ame ma yi ke Mawu le dzidzim ma ame ma ne si ɖa le nu vɔ̃ gbɔ. Ésaïe chapitre 52, le verset 11. Yesaya 35 eve. Partez, partez, sortez de là. Ebe midzo midzo mido go le afi ma. Ne touchez rien d'impur. Migaka asi nu makɔmakɔ ɖeke ŋuti o. Sortez de là. Mido go le afi ma. L'homme que Dieu veut utiliser, Ame yi ke Mawu le dzidzim be ce n'est yeazã. Pas quelqu'un qui est assis dans le péché. Menye ame yi ke nɔ anyi ɖe nu vɔ̃ me C'est o. quelqu'un qui est sorti du péché depuis longtemps. Ame yi ke do go le nu vɔ̃ me xoxo teƒe didi. Celui-là qui a, que celui, et celui dont la démarcation entre le péché est nette. Ame ɖe yi ke ye kple nu vɔ̃ me ƒe mama eme eye eme ze pãa. Si vous êtes dans la fornication, sortez de là. Ne mi le matre me mi do go le afi ma. Si vous vivez dans la rébellion, sortez de là. Ne mi nɔna gbe le aglãdzedze me mi do go le afi Si ma. Vous vivez dans l'hypocrisie, sortez de là. Ne mi nɔna gbe le gagla me mi do go le afi ma. Si vous aimez les ornements d'or, sortez de là. Ne mi lɔna esika ƒe dzadzraɖo mi do go le afi ma. Si vous vivez dans l'avortement, sortez de là. Ne mi ɖena fɔ mi do go le afi ma. Si vous vivez dans la corruption, sortez de là. Ne mi nɔna gbe le kɔɖɔgbegblẽ me mi do go le afi ma. Si vous ne payez pas vos dîmes, sortez de là. Ne mi metuna miaƒe nuwɔli o mi do go le afi ma. Sortez de là. Mi do go le Si afi vous ma. Querellez avec votre femme, sortez de là. Ne mi wɔna dze kple nye srɔ̃nyɔnua mi do go le afi ma. Si vous visez les charlatans, sortez de là. Ne mi yina ɛ ɛ ɛ bokonɔ gbɔ mi do go le afi ma. Si vous utilisez Asio pour pouvoir réussir votre commerce, sortez de là. Ne mi wɔ asiyɔ bena enu ne dze dzi na mia mi do go le afi ma. Partez, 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 Mi dzo, mi partez. dzo, mi dzo, mi dzo, Ne mi dzo. touchez rien d'impur. Mi gaka asi nu makɔmakɔ touchez ɖe rien ŋuti o. d'impur. Mi gaka asi nu makɔmakɔ Sinon, ɖe le ŋuti o. Seigneur va vous rejeter. Ne menye oa Aƒetɔ la gbe mi. C'est un Dieu saint qui est à la recherche des hommes. Mawu kɔkɔe ɖe le amewo dzim. Il ne cherche pas n'importe qui. Menye ame sia ame ko wodzi o. 2 Corinthiens chapitre 6, le verset 17. Korintotɔ velia ta ade kpukpui wi adre. 2 Corinthiens chapitre 6. Korintotɔ velia ta ade. 2 Corinthiens chapitre 6, Korintotɔ velia ta ade. Le verset 17. Kpukpui wi adre. Rapidement. Kaba. 2 Corinthiens chapitre 6. Korintotɔ velia ta ade. Nous le lisons. Wi adre. Egblɔ bena eya ŋuti mi do go le wo dome eye mi gaɖe mia ɖokui ɖa Aƒetɔ la gblɔe. Eye migaka asi nu makɔmakɔ ŋuti o, eye nye la maxɔ mi. C'est pourquoi c'est la sélection d'un homme. C'est pourquoi sortez du milieu d'eux et séparez-vous. Il sélectionne celui qui s'est séparé du monde. Dit le Seigneur, ne touchez pas à ce qui est impur. Il sélectionne celui qui ne touche pas aux choses impures. Ne touchez pas à ce qui est impur. Et je vous accueillerai. Et je vais vous choisir. Et je vais vous sélectionner. Ke Mawu ƒe amedzidze eze ƒã le teƒe ya ebe eya ta mi do go le wo dome eye mi ɖe mia ɖokui ke ame yiwo ke ɖe wo ɖokuia wodzi Mawu le. Aƒetɔ la gblɔ eye mi gaka asi nu makɔmakɔ ŋuti o eye nye la maxɔ mi. Ame yi ke mekana asi nu makɔmakɔ ŋuti o, ame ma tɔgbi ye Mawu le didim be yeazã. Il s'adresse à ceux qui portent les vases de l'Éternel. Ke egblɔ nya na ame yiwo ke kɔna Mawu ƒe zewo. 2 Timothée 2, 22. Timoteo velia ta ve. 2 Timothée 2, 22. Timoteo velia ta ve. 2 Kpikpi Timothée 20 vɔ 22. ve. Si vous portez les vases de l'Éternel, Ne mi tsɔna Mawu ƒe zewo. si vous transportez l'onction de Dieu, Ne mi tsɔna Mawu ƒe amisisi. si vous transportez la parole de Dieu, Ne mi tsɔna Mawu ƒe nya. si vous portez la parole aux autres, Ne mi tsɔna nya nyina na ame bubuwo. vous êtes un vase de l'Éternel. Mi nye Mawu ƒe kplu. Vous devez vous séparer de l'iniquité. Edze be miamia mia ɖokui ɖa tso 2 Timothée 2, numakɔmakɔ gbɔ. 22. Timoteo velia ta ve kpikpi 20 vɔ ve. Si le ɖekakpuinyenye ƒe nudzɔdzɔwo nu ke dze dzɔdzɔenyenye, xɔse, lɔlɔ̃ kple nufiafia yome hekpe ɖe ame siwo katã yɔ Aƒetɔ la le dzi dzadzɛ me la ŋu. C'est de telles personnes qui recherchent. Ame ma tɔgbiwo Mawu Les le gens qui didim. fuient les passions de ce monde. Ame yiwo ke sina ɖe xexe ya me ƒe Les gens qui nudodowo nu. recherchent la justice. Ame yiwo ke dina dzɔdzɔenyenye. C'est leur qualification. C'est des gens qui sélectionnent. Ame yiwo ye Mawu dina. C'est des gens qui ont la foi. Ame yiwo ke si xɔse le. Des gens qui ont la charité, la paix. Ame yiwo ke si lɔlɔ̃ kple ŋutifafa le. C'est ceux des gens qui invoquent le Seigneur d'un cœur pur. C'est Amen. eux qui sélectionnent. Ame yiwo ke suna be Mawu kple dzi dzadzɛ. Ame yiwo tɔgbi Mawu le didim. Vous devez vous séparer de tout ce qui excite votre appétit sexuel. Edze bena ɖe nu sia nu yi ke nana bena ŋutilã ƒe dzodzro alo gbɔdɔdɔ ƒe dzodzro bena nyame miazi ɖa le egbɔ. Séparez-vous de cette amitié étrange avec le sexe opposé. Ke exɔlɔ̃ dzedze ma yi ke egɔme sese ɖeke megava li oa, si ɖa le egbɔ. Pasteur, quelle est ta manière? Comment tu te comportes avec le sexe opposé? Ewɔ pastor, aleke nènɔna agbe kple nyɔnuwo? Tu touches les femmes d'autrui en désordre. Le kana si amewo ƒe srɔ̃ ko yakatɔe. Tu es disqualifié pour le ministère divin. Ne nenema ke medze na Mawu ƒe dɔ. La sélection d'un homme par Dieu. Mawu ƒe ametiatia. En dernier, le troisième point. Etɔ̃lia. L'homme sanctifié soumis, finalement, c'est celui-là qui prend, qui utilise. Ame kɔkɔe yi ke bɔbɔ ɖokui, ame ma tɔgbi ye Mawu zãna. L'homme sanctifié et soumis. Ame ɖe yi ke kɔ eye wòbɔbɔ ɖokui. Tite chapitre 2. Tito ƒe agbalẽ ta ve. Tite chapitre 2. Tito ƒe agbalẽ ta ve. Le verset 11 à 14. Kpikpi wi eɖekɛ yi ɖe wi enea. Tite chapitre 2. Tito ta ve. Nous le lisons. Kpikpi wi eɖekɛ yi ɖe wi enea. Míaxlẽ. Elabena Mawu ƒe amenuveve la ɖe eɖokui fia hetsi xɔxɔ vɛ na mí amewo katã, eye wòhea mí bena míagagbe Mawu mavɔmavɔ̃ kple xexea me nudzodzro, eye míanɔ anyi le ɖokuidziɖuɖu kple nu dzɔdzɔe wɔwɔ kpakple mawusosroɖa me le xexe sia me, eye míanɔ nya yayra mɔkpɔkpɔ kple Mawu gã la kple mía Xɔla Yesu Kristo ƒe ŋutikɔkɔe ƒe ɖeɖefia la lalam, ame si tsɔ eɖokui xena ɖe mía ta bena yeaxe fe ɖe mía ta axɔ mí atso sedzimawɔmawo katã me, eye bene yeaklɔ dukɔ si doa vevie le dɔ nyui wɔwɔ me la ŋuti xena ye ŋutɔ ɖokui. Car la grâce de Dieu, source de salut pour tous les hommes, a été manifestée. La grâce a été manifestée par tout le monde, mais Dieu ne choisit pas tout le monde. Wona amenuveve amewo katã vɔ womeyɔ amewo katã o. Beaucoup sont appelés, mais peu sont élus. Woyɔ ame gbogbo aɖewo vɔ ame eve aɖewo ko tsi. Peu sont sélectionnés. Ame eve aɖewo ko tsi. Elle nous enseigne à renoncer à l'impiété, aux convoitises mondaines et à vivre dans le siècle présent selon la sagesse, la justice et la piété. En attendant la bienheureuse espérance et la manifestation de la gloire du grand Dieu et de notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ, qui s'est donné lui-même pour nous, afin de nous racheter de toute iniquité. L'homme soumis et sanctifié a été racheté de toute iniquité. Ame si ŋuti wokɔ eye wòbɔbɔ ɖokuia, enye ame ɖe yi ke woxɔ tso nu vɔ̃ ɖe sia ɖe me. Et de se faire un peuple qui lui appartient. L'homme sanctifié et soumis appartient entièrement à Dieu. Bene yeaklɔ dukɔ si doa vevie le ɖokui le dɔ nyui wɔwɔ me ŋuti na ye ŋutɔ ɖokui. Purifié par lui. Ke wobe ye ŋutɔ kɔ wo ɖo ŋuti. L'homme sanctifié. Ame yi ke ŋuti woklɔ. Purifié par Dieu. Eye Mawu klɔ eŋuti. C'est celui-là que Dieu utilise. Ame ma eye Mawu zãna. C'est celui-là que Dieu veut. Ame ma ye Mawu di. C'est un homme qui n'argumente pas avec la parole de Dieu. Menye ame aɖe yi ke hena nya kple Mawu ƒe nya o. Sinon, il serait inutile pour ces derniers jours. Ke ne menye oa, ame ma mate dze na dɔ Homme ɖeke sanctifié, le soumis. dzidzime ya me o. Ame yi ke ŋuti kɔ eye wobɔbɔ Ce n'est ɖokuia, pas un homme rebelle. Menye ame yi ke dze aglã o. Il n'est pas sage à ses propres yeux. Ye ŋutɔ medzena nunya le ye ŋutɔ ƒe nukpɔkpɔ nu L'homme o. sanctifié soumis n'est pas plus sage que la parole de Dieu, n'est pas plus sage que les versets bibliques. Ame yi ke ŋuti wokɔ eye wòbɔbɔ ɖokuia, ame ma medzena nunya wu Mawu ƒe nya o. Medzena nunya wu Mawu ƒe kpukpui o. Il n'interprète pas la parole de Dieu pour son propre intérêt. Ke ame ma meɖena Mawu ƒe nya gɔme na ye ŋutɔ yeƒe didi o. L'homme sanctifié et soumis, Ame yi ke ŋuti kɔ il eye wòbɔbɔ, permet à la parole de Dieu de le briser. Eɖena mɔ na Mawu ƒe nya be negbã ye. Il permet à la parole de le percer. Eɖena mɔ na Mawu ƒe nya be netɔ ye. Il permet à la parole de le fondre. Eɖena mɔ Mawu ƒe nya be nelolo ye. L'homme sanctifié et soumis permet à la parole de Dieu de le façonner. Ke ame yi ke bɔbɔ ɖokui eye wò ŋuti kɔa, eɖena mɔ na Mawu ƒe nya bena newɔ ye ale yi ke dzroe. Il permet à la parole de Dieu de le mouler. Eɖena mɔ na Mawu ƒe nya be neme ye. Il permet à la parole de Dieu de le remodeler. Ke eɖena mɔ na Mawu ƒe nya bena netrɔ na ye nɔnɔme L'homme yeye. sanctifié et soumis Ame yi ke bɔbɔ ɖokuia, est celui-là qui dit: enye ame yi ke gblɔna Je be, veux être un autre Moïse. Medi be manye Mose bubu. Je veux être un autre Daniel. Medi be manye Daniel Je bubu. veux être un autre Élie. Medi be manye Eliya Je bubu. veux être un autre Paul. Medi be manye Paul bubu. Un homme sanctifié et soumis Ame yi ke ŋuti kɔ eye est wòbɔbɔ celui-là qui ɖokuia, est prêt à dire: enye ame yi ke sɔ gbe be yeagblɔ be, Seigneur, amène-moi dans ton usine spirituelle. Aƒetɔ kplɔm yi wò dɔwɔƒe gbɔgbɔmetɔ. Amène-moi dans ton usine spirituelle de modelage. Ke kplɔm yi wò zememe ƒe dɔwɔƒe Et que j'en gbɔgbɔmetɔa. sorte rempli de feu du Saint-Esprit, rempli de courage et d'audace. Eye mado go tso afi ma eyi ke gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzo yɔm eye aŋkɔ ɖe alo kakaɖedzi yɔm. C'est un tel homme que Dieu recherche. Ame ma tɔgbi ye Mawu le didim. Matthieu chapitre 21. Mateo ƒe agbalẽ ta 21. Matthieu chapitre 21. Mateo ƒe agbalẽ ta 21. Matthieu 20, chapitre 21. Mateo ƒe agbalẽ ta Si vous 21. voulez être cet homme-là, Ne mi dzi be mianye ame ma tɔgbia, vous devez revenir à Dieu. edze be miagbɔ va Si Mawu vous voulez gbɔ. être cet homme que Dieu Ne va mi dzi be choisir, mianye ame ma yi ke Mawu tia, si vous voulez être cet homme que Dieu va utiliser, ne mi dzi be mianye ame ma yi ke Mawu la vous devez zã, revenir entièrement à Dieu. edze be miatrɔ gbɔ va kple dzi Matthieu blibo chapitre le Mawu 21, le gbɔ. verset 1 à 7. Mateo ƒe agbalẽ ta 21 kpukpui gbã yi ɖe adrea dzi. Lisons simplement le verset 1, 2. Kpukpui gbã kple velia. Lorsqu'ils approchaient de Jérusalem et qu'ils furent arrivés à Bethphagé, vers la montagne des Oliviers, Jésus envoya deux disciples en leur disant: Allez au village qui est devant vous, vous trouverez aussitôt une ânesse attachée et un ânon avec elle. Détachez-les et amenez-les moi. Ebe mitso kawo eye mikplɔ vɛ nam. Donc c'est ce que le Seigneur a dit. Enu yi ke Mawu gblɔ ema. Qu'on leur amène l'ânon et l'ânesse. Bena wone tsɔ tedzinɔa kple tedzivia va. L'ânon représente un homme, l'ânesse représente une femme. Tedzivia ye nye nyɔnu, tedzinɔa nye nyɔnu. Voyez, l'ânon et l'ânesse étaient attachés. Ke tedzivi kple tedzinɔawo bla wo. Voyez, plusieurs personnes sont attachées, liées. Ame gbogbo aɖewo bla wo. Beaucoup sont liés et limités. Ame ɖewo bla wo eye womate yi ŋgɔ. Voyez, donc celui-là qui est attaché et lié, Ame yi ke wobla eye woblea, il ne peut pas aller loin. ame ma mate yi ɖe ŋgɔ. L'ânesse et l'ânon ici, Le teƒe ya tedzinɔ kple c'est l'homme et tedzivia. la femme qui sont liés et limités par la nonchalance dans la prière. Ke wonye nyɔnu kple ŋutsu yi ke alɔ kple dɔwɔwɔ le gbedodoɖa mea ebla wo. Ils sont liés et limités par les habitudes pécheresses. Ke nu vɔ̃ wɔwɔ ƒe nu ma mea ebla wo. Ils sont liés et limités par leur amitié avec le monde. Ke woƒe xɔlɔ̃ dzedze kple xexea me bla wo. Ils sont liés et limités par l'amour de l'argent. Woƒe galɔlɔ̃ bla wo. Ils sont liés et limités par leur relation avec leur parenté. Woƒe hadodo kple woƒe ƒometɔwo bla wo. Ils sont liés et limités par leur culture qui n'est pas biblique mais qui est démoniaque. Woƒe kɔnuwɔwɔ yi ke mele Biblia tɔ nuwo vɔ enye abosam kple gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe Ces nuwɔwɔ liens bla wo. les empêchent de faire des expériences spirituelles. Eye babla mɔ xe mɔ na wo bena womate wɔ gbɔgbɔme ƒe numetoto o. Dieu ne recherche pas de telles personnes. Menye ame ma tɔgbi dim Mawu le o. Il ne les veut pas. Mawu mele wo Quand dim vous o. continuez la lecture, Ne mi yi vous edzia, allez voir que quand on a amené l'ânesse à Jésus, Jésus est monté dessus. Ça veut dire qu'il l'a utilisé. Donc Dieu veut quelqu'un qui est détaché pour l'utiliser. Ne mi yi ŋgɛgɛlɛ dzia miakpɔ bena tedzinɔ kple tedzibia eyi kɔ tsɔ va wo ese Yesu de wo dzi ye gɔme nye be Yesu zã wo. L'homme que Dieu veut utiliser, il doit être soumis comme l'ânesse. Ke ame yi ke Mawu le dzidzim be yeazã, eɖo la bɔbɔ eɖokui abe tedzinɔ ma yi ke ɖe mɔ Yesu lia dzi ene. Frères et sœurs, Nɔviwo. C'est de telles personnes que Dieu recherche. Ame ma tɔgbi dim Mawu Dieu le. dit, je recherche un homme. Mawu be mele ame aɖe Je dim. cherche un homme. Mele ame aɖe dim. Je cherche un homme. Mele ame aɖe dim. Je cherche un homme. Mele ame aɖe dim. Est-ce qu'il peut te trouver ce Ɖe matin? Mawu la te kpɔm dzi ke ya. Ou bien Satan va te trouver. Alo Satana ye kpɔ o. Satan cherche des hommes. Satana le amewo dim. Il cherche les pécheurs. Ele nuvɔwɔlawo dim. Satan veut utiliser les faux. Ee Satana le ee Mawu ƒe ame alakpatɔwo dim. Satan veut utiliser les hypocrites. Mawu ee Satana le ayemenuwɔlawo dim. Mais aujourd'hui, Satan a trouvé plusieurs personnes. Vɔ egbea Satana kpɔ ame gbogbo aɖewo. Satan a trouvé plusieurs pasteurs. Satana kpɔ pastor gbogbo Il aɖewo. a trouvé plusieurs églises. Pa Satana kpɔ hame gbogbo aɖewo. Mais il ne trouve pas un homme. Vɔ mekpɔ ame aɖeke o. Un homme sanctifié, soumis. Vɔ Mawu ya mete kpɔ ame aɖe yi ke ŋuti kɔ eye bɔbɔ ɖokui o. Un homme sanctifié, soumis est un homme que Dieu contrôle. Ame aɖe yi ke ŋuti kɔ eye bɔbɔ ɖokui enye ame aɖe yi ke ɖana si eɖokui. Mawu dzro ne eƒe agbeme Ce n'est kɔ. pas un homme qui contrôle Dieu. Menye ame aɖe yi ke eye gblɔna Mawu be wɔ ɖeke o. Ce n'est pas un homme qui contrôle le Saint-Esprit. Menye ame aɖe yi ke gblɔna na gbɔgbɔ kɔkɔe be wɔ ɖeke Ce o. n'est pas un homme qui contrôle la doctrine biblique. Non. Menye ame aɖe yi ke gblɔna be o aleke Mawu ƒe nyaɖola gblɔ ye o. Qui contrôle la doctrine biblique par sa propre théologie. Non. Menye ame aɖe yi ke tsɔna ye ŋutɔ yeƒe Biblia sukudede tso dzrona Mawu ƒe nya mea kpɔ o. Dieu ne recherche pas un tel homme. Mawu mele ame ma tɔgbi dim o. Daniel chapitre 5, le verset 27. Daniel ƒe agbalẽ ta 5:26. Daniel chapitre 5, Daniel ƒe agbalẽ ta 5 le verset 27. 26 egblɔ be Tekel woda wò le nudanu me ke ele wodzoe akpa. Pesé, tu as été pesé dans la balance et tu as été trouvé léger. Quand Dieu trouve un homme, il le pèse. Il se fait que beaucoup ont été trouvés légers. Ne Mawu kpɔ ame aɖe edana ma kpɔna bena kpekpeme ka le ame si o. Vɔ egbe Mawu kpɔ amewo eye yi ke woda wo kpɔ ekpɔ be wole wodzoe. Tu as été pesé dans la balance divine. Woda wò le dziƒo ƒe nudanu Tu as été me. pesé dans la balance de la vérité, de la justice, de la sainteté. Woda wò le kɔkɔnyenye dzɔdzɔenyenye nyateƒe ƒe nudanu me. Tu as été trouvé léger. Vɔ wokpɔ be le wodzoe. Le péché t'a rendu léger. Enu vɔ̃ na be le wodzoe. Le mal t'a rendu léger. Enugbegblẽ wɔwɔ na be le La wodzoe. méchanceté t'a rendu léger. Enyanyra aku nyanyra na be le La wodzoe. mondanité t'a rendu léger. Kike me ƒe agbenɔnɔ na be le Le wodzoe. manque de pardon t'a rendu léger. Matsɔke na be le wodzoe. La sexualité débridée t'a rendu léger. Eye gbɔdɔdɔ vivivo na be le wodzoe. Tu as été trouvé léger. Le wodzoe. Pesé, pesé. Wodao. Aujourd'hui, plusieurs églises sont en train d'être pesées. Egbea Mawu le hame gbogbo aɖewo dam Et akɔ. plusieurs églises sont légères. Eye hame gbogbo aɖewo le wodzoe. Et Dieu ne peut pas les utiliser. Mawu mate zã o. Dieu ne peut pas les choisir. Mawu mate tia o. Dieu ne peut pas les utiliser pour accomplir ses desseins. Eye Mawu mate zã ame ma tɔgbi be yeatsɔ wɔ yeƒe Parce qu'il lɔlɔ̃nu. cherche un homme soumis. Elabe ele ame aɖe yi ke bɔbɔ ɖokui Dieu dzi. ne cherche pas des Caïens dans cette génération. Mawu mele Kain dim le dzidzime ya me o. Caïn qui a tué son frère Abel. Kain yi ke wu nɔvia Abel. Dieu ne cherche pas des meurtriers. Mawu mele ahlɔ̃dolawo Dieu dim ne o. cherche pas des Akans. Mawu mele Akanwo dim o. Des gens qui courent derrière les lingots d'or. Ame yiwo ke ƒu du wosi du kplɔ sika Dieu, Dieu ne cherche pas des Géasi. Mawu mele Gehaziwo dim Des o. gens qui cherchent des vêtements de rechange. Ame yiwo ke le awu dim o. Dieu ne cherche pas des Lot. Menye Lɔtwo dim o. Des gens qui veulent demeurer à Sodome et Gomorrhe. Ame yiwo ke di be Sodom kple Gomora Dieu ko ne yewoanɔ. cherche pas des Judas Iscariotes. Menye Yuda Iskariɔtwo dim o. Des voleurs, des gens qui volent dans la trésorerie. Ame yiwo ke dena asi Mawu ƒe akpɔmewo yewo Il ne ƒina ga cherche o. pas des Judas Iscariotes. Menye Yuda Iskariɔtwo Des dim o. traîtres. Menye ame asidelawo o. Dieu ne cherche pas des Ananiens. Menye Anania dim o. Des trompeurs, des gens qui cachent une partie de l'argent qu'ils ont. Ame yiwo ke tsɔna nu wlana, wotsɔna woƒe ga ƒe teƒe ɖe wlana Il o. ne cherche pas des femmes comme Jézabel Menye amewo nyɔnuwo abe Yezabel qui dim o. transportent des mèches en trois ordres, Ame yiwo ke drona maisiwo ɖe ta o. qui mettent tout l'arsenal de Mami Wata sur leur Ame yiwo corps, ke sɔna mami ƒe adzadzraɖowo katã ƒona ɖe wo ɖokui ŋuti o. de plusieurs bagues au doigt, Ah, wodona asike vovovovowo. plusieurs bracelets au doigt. Ame yiwo ke dona alɔ abɔkpɔkpɔ vovovovowo. Dieu ne cherche pas de telles personnes. Menye ame ma tɔgbi dim Il o. ne peut pas utiliser des Jézabel pour accomplir ses desseins. Mawu mate zã Yezabel be wòatsɔ wɔ ƒe lɔlɔ̃nu o. Des femmes pasteurs Jézabel ne peuvent pas répondre aux attentes de Dieu. Mawu ƒe ɛ ɛ ɛ Mawu nyagblɔla nyɔnuwo yi ke nye Yezabel wo mate wɔ Mawu ƒe dɔ. Dieu ne cherche pas les femmes de Lot. Menye Lot ƒe srɔ̃wo o. Des gens qui retournent pour regarder derrière. Ame yiwo ke trɔna be yewoakpɔ megbe Des o. gens qui ne veulent pas abandonner le monde. Ame yiwo ke gbe be yewomada asi ɖe Il y a xexea me ŋuti o. plusieurs femmes de Lot dans cette génération. Egbea Lot ƒe srɔ̃ nyɔnu gbogbo aɖewo le dzidzime Dieu ya ne me. cherche pas de telles personnes. Menye ame ma tɔgbi dim o. Dieu ne cherche pas des Saphira. Menye Sapirawo dim Des o. femmes qui aident leur mari à mentir. Ame yiwo ke kpena ɖe wo srɔ̃ ŋuti be woda alakpa o. Non, il cherche plutôt des femmes comme Déborah. Vɔ ele amewo dim abe Debora. Des femmes comme Ruth. Amewo abe Ruth ene. Des femmes comme Esther. Nyɔnu abe Esther ene. Est-ce que Dieu peut te Ɖe trouver? Mawu ate kpɔ La oa? parole de Dieu est sortie ce matin. Mawu ƒe nya dɔgɔ̃ dzi Dieu ke ya. cherche un Mawu le homme. ame aɖe dim. Dieu cherche un Mawu homme. le ame aɖe dim. Dieu cherche un Mawu le homme. ame aɖe dim. Il dit qu'il n'en trouve pas. Ebe yemekpɔ ame aɖeke Qui o. est cet homme? Ame ke nye ame Qui ma est o. cet homme? Ame ke nye ame ma Si o. tu veux être l'homme selon le cœur de Dieu, Ele di be nànye ame le Mawu ƒe dzidzi nua. agenouille-toi dans ta chambre. chambre. Dze klo le wo xɔ me. Commence à pleurer à Dieu. Tɔ ɣlidɔdɔ na Aƒetɔ. Dis Seigneur, Gblɔ be Aƒetɔ. fais de moi cet homme que tu Na recherches. bena manye ame ma yi ke nèle dzia. Fais de moi cet homme que tu recherches. Na be manye ame ma yi ke nèle Fais dzia. de moi cet homme que tu recherches. Na be manye ame ma yi ke nèle Ne dzia. me rejette pas. Ne me megatsɔm ƒu gbe o. Je suis perdu. Mebu Comme Esaïe. abe Esaya ene. Malheur à moi. Baba na. Malheur à moi. Baba na. Fais la confession ce matin. Eŋdi ke ya ʋu wo nu vɔ me. Fais la confession ce matin. Ʋu wo nu vɔ me ŋdi ke ya. Seigneur, merci. Aƒetɔ akpe. Ta parole a été semée. Wo pa wo nya. Saint-Esprit, merci. Gbɔgbɔ kɔkɔe La akpe. parole a été semée. Elabe wo pa wo nya. Jésus, merci. Yesu akpe. Parce que la parole a été semée. Elabe wo pa wo nya. Qu'elle porte des fruits pour la vie Ne éternelle. tse ku yi ɖe agbemavɔ me. Au nom de Le Jésus-Christ. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Es-tu prêt, es-tu prêt pour le retour de Jésus? Es-tu prêt, es-tu prêt pour l'arrivée de Jésus? Es-tu prêt, mon frère, es-tu prêt pour le retour de Jésus? Es-tu prêt, ma soeur, es-tu prêt pour l'arrivée de Jésus? Mon frère, Es-tu prêt, es-tu prêt pour le retour de Jésus? Es-tu prêt, es-tu prêt pour l'arrivée de Jésus? Ma soeur,